Tassa bhikkhave tao arahatao samma sambuddhassa namo tassa bhikkhave tao arahatao samma sambuddhassa namo tassa bhikkhave tao
สัมมาสัมปันธัสสะเอตเปสาวเพกเวียงอรหังสัมมาสัมปันโทเวนเจียจารณสัมปันนาสกะตาลอนันตราปริสัตตมมสารเทสันธาเตวะมโนสานังปันโทภคะเวเตตังอรหาติโกนัสสังยันตังปันทังสิระสานะเมยปันทังอิเมสังกะเรหิอภิปันจะยามมิสวคาตาเพื่อกะเวตาธรรมโมสันตันเทกาวให้ปัสสกาวเอาปัญญิกาวปัญจันตังเวติตามปวัญโยให้ใจตังสว่างคาตาติโกนาสังยนตังธรรมังเนมีมิตันจะธรรมังอิเมสังกะเรจะยิ่งมิสุปะเดปันเอาเพื่อกะเวตาสาวกสังโฆจุปะเดปันเอาเพื่อกะเวตาสาวกสังโฆเนยยาปะเดปันเอาสาวกสังโฆสามไม่เจปะเดปันเอาเพื่อกะเวตาสาวกสังโฆยะติเตียงจันตาเรปอริสายุกีอนิอันเอสัพเพกเวตาสาวกสังโฆอาอุนัยยาวปาอุนัยยาวตังเขนัยยาวอัญจลิการนัยยาวอนันตารังโลกัสสะเตตังสัพเพเดปันนาติโกนัสสังยนตังสังขังสิระสานะเมยมิตัญจะสังขังกะเรหิอภิปัญจิยมิวันเตมิเจตยังสัมเพียงสัมปทานะสัพพตันเตตังสารัยตมะอาโปทังปันเทรูปังสักกะลังสัตติยภะกะวิเอตะเตวะจังเอกายโนอายังเพ็งคะเวเมงโกสันนังวิสันทิยะสาวกะปะระเตวิอนังสัมตังกะมายะตังคะโตมนาสานังอัตทังกะเมยะเนยะสังอาทิงกะเมยะนัมปิอนาสาสัจฉะเกระยะยะยะติเตียงราสะตัมปทานาตัมพระดำเมียนพระเพียตรองตรังพระปนเถิดใดกาหนิงธามเนียลพิคอทั้งหลายปลายคือสะตัมปทานทั้งหลายบุญนิงมูลตายมุยประเปรนเตดามใบสักใดสาดวิเศษดอลสัตว์ทั้งหลายดามใบกันลองบองในสาวนึงสักสวลรมชวลจัดทั้งหลายดามใบอาสะดังกวนรอลวนเตในตกนึงโตมานะทั้งหลายดามใบดอลในอะไรยะเมจิอทวสรายสรังสัตดามใบเถอเอาเจียชบาในเปรียนเปียนกะตะเมจัตตาราสะตัมปะทานเตียงลายบุญคืออาไว้คลางอิงเทะเพงคาเวเยกายานุปัสสัยวิหารเตงอาตาไปสัมปจิโนสัตเตมาวินัยอาเพงเชียโตมานาสังมาเนียลพิคอตั้งหลายพิคอขนองศาสนานิปิจารณาเคยเรื่อยเรื่อยในกายขนองกายเมียนเพียเยี่ยมเจียเครื่องดัดกำได
ประกอบด้วยปราชญาดังสมเมียนสมาระได้เจียเครื่องกำนัดบันดังบังในอาภิเชียนังโตมานากนองโลกเวเตเนียสเวตนุปัสสัยวิหารเตงอาตาไปสัมปเจียโนสัตมาวินัยยาลงอาภิเชียโตมานาสังปิจารณาเคยเรื่อยเรื่อยในเวเตเนียขนองเวเตเนียเตียงลายเมียนเชียเยี่ยมเชียเครื่องดัดกำดาในแก่แหลงประกอบด้วยปราญญาระได้เชียเครื่องกำนันบันดังบังในอาภิเชียนังโตมานาขนองโลกจัตเตจัตตานุปัสสัยวิหารเตอาตาไปสัตมาวินัยยโลกะอาภิเชโตมานาสังปิจารณาเคยเรื่อยในจันทร์ขนองจันทร์เมียนเชียเยี่ยมเชียเครื่องดัดกำดาในแก่และประกอบด้วยปราญญาดังสามเมียนระได้เชียเครื่องกำนันบันดังบังในอาภิเชียนังโตมานาขนองโลกธรรมสัยวิหารเตอาตาไปสัมปเจียโนสัตมาวินัยยโลกะอาภิเชียโตมานาสังปิจารเฉยเรื่อยเรื่อยในทั่วขนองทั่วแต่งลายเมียนเชียเยี่ยมเชียเครื่องดัดกำได้ในแก่และประกอบดอยดังสามเมียนสมาระได้เชียเครื่องกำนัดบันดังบังในอาภิเชียนังโตมานาขนองโลกปุถิปะกะยะทัวสามสิบปรามปีประกาเมียนโดยต่อเตคือมวยสะแต่ปะทานบุญสะแต่ปะทานบุญคือกายเยกายานุปัสสัยวิหารเตเวตเนียสเวตเนียนุปัสสัยวิหารเตจัตเตจัตตานุปัสสัยวิหารเตธรรมเมนุธรรมธรรมเมธรรมเมนุปัสสัยวิหารเตมาสัตตประธาน4คือการพิจารณาเคยกายក្នុងกายเวทนาក្នុងเวทนาទាំងหลายจิตក្នុងจิตនិងធម៌ក្នុងធម៌ទាំងหลายให้สัตตประธาน4สมัปปทาน4คือสังวรปทานเนติปหานปทานเนไอ้ទៀតភាវនាបធានៈអនុរៈខណាបធានៈគឺមួយគឺព្យាយាមបិទបាបដែលវាមិនតាន់មាននៅក្នុងសន្តានកុំឲ្យវាកើតឡើងក្នុងសន្តានទី2គឺព្យាយាមលះបង់នៅបាបដែលមានហើយទី3គឺព្យាយាមអប់រំចម្រើននៅកុសលធម៌ឲ្យចម្រើនឡើងហើយទី4គឺព្យាយាមថែរក្សានៅកុសលធម៌ទាំងឡាយនោះឲ្យចម្រើនតទៅកុំឲ្យបាត់បង់ទៅវិញជាភេយោភាពនិងសង្ខេបសង្ខេបមាន4បាទអតិបាត4គឺឆានតតិបាទអញ្ចឹងឆានតណាទី1ឆានតតិបាទទី2វិរយតិបាទទី3ចិត្តតតិបាទទី4វិមង្សតិបាទអតិបាត4នោះគឺទី1គឺឆន្ទៈគឺថាជាគ្រឹះមាំជាបាតនៃកុសលធម៌នឹងទាំងឆន្ទៈទី2គឺវិរិយៈទី3ចិត្តទី4គឺទូបញ្ញានឹងឯងចឹងណាឥន្ទ្រី5គឺសັດថិន្ទ្រីវិរិយន្ទ្រីសតតន្ទ្រីសមាធិន្ទ្រីបញ្ញិន្ទ្រីនឹងឥន្ទ្រី5គឺសធា1វិរិយៈ1សតិ1សមាធិ1និងបញ្ញា1ពលៈ5គឺសទ្ធាពលៈវិរិយៈពលៈសតិពលៈ
สมาธิเปลี่ยปัญญาเปลี่ยปูชังเกะปรำปีคือสติสัมปูชังเกะธรรมะวิจัยสัมปูชังเกะวิริวิริยะมุนเลยวิริยะสัมปูชังเกะไปเตสัมปูชังเกะปัสสัทธิสัมปูชังเกะสมาธิสัมปูชังเกะอุเปคาสัมปูชังเกะสัมปูชังเกะมีประมปีคือมวยสติที่ปีธรรมะวิจิตรคือตัวองทุกคือปัญญาวิริยะนั้นวิริยะนั้นหายไปเตนั้นคือไปเตเจตสักนั้นหายปัสสัทธิคือสงบมาสงบกายสงบเวจาสงบจิตนั้นคือตาปัสสัทธิกายปัสสัทธิจิตปัสสัทธิหายนั้นสมาธิคือนำกอลมอมเดียนะหายนั้นอุเปคานั้นคือตาองทุกตาตรมัจจตามันลำเอียงอะไรยมะประกอบได้องค์5ประกาศคือสัมมาทิฏฐิปัญญายลเคยตรัสสัมมาสังกัปปะสังกะไดสัมมาวาจาสัมใดตรัสสัมมากัมมันตาอกาเงียตรัสสัมมาอาชีวะกิริยาจัญจำชีวันตรัสมาวิยามมพิยามตรัยสัมมาสติสัจไดรลึกตรัยสัมมาสมาธิกิริยาดำกอลจิตออยนึ่งตรัยโพธิปักยะโทนี่คือสรุปទៅមាន37ประการบัญชาជាក្រុមមានប្រមាណក្រុមមានប្រមាណក្រុមរាប់ក្រុមសតិប្រធាន1ក្រុមសមាបធាន23ក្រុមអធិបាទ4ក្រុមមន្ត្រី5ក្រុមពលៈ6ក្រុមបោជាង្គៈ7ក្រុមអរិយមគ្គអញ្ចឹងមាន7ក្រុមនឹងញាតិញោមដែលសិក្សានឹងគួរតែចាំដែរណាកុំឲ្យថាលងទៅរៀនទៅខ្លាំងទៅពោធិបក្យោស្អីពោធិបក្យធម៌37អីខ្លះរាប់អត់ត្រូវជ្រុងនឹង7ក្រុមនឹងទៅឲ្យដឹងអង្គធម៌ដឹងអីតាមតំណើទៅព្រោះធម្មកថាសម្ដែងដែរបានអីទេថាពោធិបក្យធម៌37មិនដែររៀបរាប់អីទេប៉ុណ្ណឹងគឺថាបានន័យថាញាតិញោមចេះអស់ហើយណាអញ្ចឹងយើងនឹករលឹកឃើញដល់ទៅសតិប្បដ្ឋានបាទកុំឲ្យភ្លេចសោះទៀតយើងទៅណាក៏ដាក់ចិត្តទៅតាមដែរលើនេះពិចារណាពីចិត្តទាំងអស់គ្នាសោតផងពិចារណាផងគឺថាឲ្យមូលតែមួយទៀតសោតនឹងផងពិចារណាផងមិនមែនចឹងសោតទៅទេគឺពិចារណានោះតើពិតប្រាកដមែនដែរឬអត់កថាញ្ចៈភេង្ខវេចិន្តេចិត្តានុបាស័យវិហារតេមនាលភិក្ខុទាំងឡាយដោយមកដេញភិក្ខុពិចារណាឃើញរឿយនៅចិត្តក្នុងចិត្តអិធៈភេង្ខវេភេង្ខុសរិយកាំងវាសារិយកាំងចិត្តតន្តបច្ចេនេតេវិតរិយកាំងវាវិតរិយកាំងចិត្តតន្តបច្ចេនេតេមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងស្នានេតัวចិនប្រកបដោយរិយកៈដឹងច្បាស់ថាចិនប្រកបដោយរិយកៈតัวចិន5រិយកៈដឹងច្បាស់ថាចិនប្រចារិយកៈសតោសង្ឃវាសង្ឃចិនតន្តបច្ចេនេតេវិតតោសង្ឃវាចិនតាំងវិតតោសាំងចិត្តតន្តបច្ចេនេតេតោះចិនប្រកោតោសាំងដឹងច្បាស់ថាចិនប្រកោដោយតោសាំងតោះចិនប្រចាតោសាំងដឹងចិនប្រចាតោសាំងសមោហង្ខវាចិត្តតាំងសមោហੰចិត្តតន្តបច្ចេនេតេវិតមោហੰចិន្តាំងវិតមោហੰចិត្តតន្តបច្ចេនេតេតោះចិន
đạo mô hà đăng ba tha chân pro có đạo mô hà tua chân pra cha mô hà đăng tha chân pra cha mô hà sang khan tăng vía chân tăng sang khan chân toàn tại ba chia nia tế vang khan tăng vía chân tăng vang khan tăng toàn tại ba chia nia tế tòa chân nhĩa đăng ba tha chật ruồn nhĩa toàn chật rìa mía đăng ba tha chật rìa mía mà hàng cả tăng vía chân tăng mẹ hằng cả tăng chân toàn tại ba chia nia tế a ma hằng chân tăng a ma hằng cả tăng chân toàn tại ba chia nia tế tòa chân đó nơi phía về chia thông đăng ba tha chân đó nơi phía về chia thông tòa chân mình đó nơi thông ba tha chất mình đó nơi phía về chia thông sa ơn tạ răng về chất tăng sa ơn tạ răng chất toàn tại ba chia nia tên a non tạ răng toàn tại ba chia nia tê tòa chân nơi miền chân đó tê pro sa chiêng đăng ba tha chất nơi miền chất đó tê pro sa chiêng chân mình miền chân đó tê pro sa chiêng đăng ba tha chất mình miền chân đó tê pro sa chiêng sa ma hệ tăng via sa ma hệ tăng chân toàn tại ba chia nia tế a sa ma hệ tăng về chân tăng a sa ma hệ tăng chân toàn tại ba chia nia tế tòa chân đầm có nơi mõm đăng đầm có nơi mõm tòa chân mình đầm có nơi mõm đăng ba tha chân mình đầm có nơi mõm vì một tăng vì chết tăng vì một tăng chết toàn tại ba chia nia tế a vì một chân tăng a vì một tăng chân toàn tại ba chia nia tế tòa chân phật sở la đăng ba tha chân phật sở la tòa chân mình phật sở la đăng ba chân mình phật sở la ê tế ai chân tăng vì chân tế chân ta nô pa say vi a ra te ve hen thi a vi a chan te nô pa say vi a ra te ai chan ta pa hen thi a vi a chan te chan ta nô pa say vi a ra te sa mo te ya tham me nô pa say vi a chan ta smang vi a ra te vệ dạ thám mê nô pa say vi chất ta smang vi hà ra tê sa mô tê dạ vệ dạ thám mê nô pa say vi chất ta smang vi hà ra tê a thê chất toàn tê vi pa na sa sa tê pa cho pa thê ta hào tê dễ và tê và nhẹ nạp mặt tai dạ bà đại sa tê mặt tai dạ a ni sê táo cha vi ha ra tê nẹ cha cánh chê lô kê ô pa ti dạ tê vì khó bị cha ra na khơi rưỡi rưỡi nơi chạch nóng chạch chia khang nóng rò bò luôn đồ chân này phong bị cha ra na khơi rưỡi rưỡi nơi chân nóng chất chia khang cra rò bò nè đò tê phong bị cha ra na khơi rưỡi rưỡi nơi chân nóng chất tiếng khang nóng tiếng khang cra phong bị cha ra na khơi rưỡi nơi thua đại bà chôm cao làng khăn ông chết phong
ปิจารณาเคยเรื่อยเรื่อยในทั่วได้โซนเตยขนองเจ็ดพองปิจารณาเคยเรื่อยเรื่อยในทั่วได้ประจุมหลังนั้นทั่วได้โซนเตยขนองเจ็ดพองมายางเตียสมาระได้รอบองพี่ข้าโนกอบจังหลังจำปัวทาครั้นใต้เจียจันมันแมนสัตว์มันแมนบกกวลมันแมนสัตว์ไตรนั่งบ่อรอเจียดามลมวมใต้กำนัดดามใบอ้อยจำรานปราญญาดามใบอ้อยจำรานสมาระได้ปนนอพองเมียนจัดมันอาศัยนึกดาวต้นอาหารนึ่งติดแทงพองมันปลอกเกี้ยปลอกกันเอาไว้แต่งตัวขนองโลกพองเอวันขาวเวเพ่งเขาจัดเตจัดตาโนปัสไซวิหารเตมาเนียลพี่เขาเตียงลายยางนิ่งไอ้ให้ท่าพี่เขาปีจาเขยเรื่อยเรื่อยหน่อยจัดขนองจันไซละคันทะเวเมียนดับใบนขนองตีแค่นิกายไซละคันทะเวเมียนดับใบสอดเกือมวยพร้อมมาเจียละสอดปีสามอละสอดใบอัมปัตทะสอดบุญสาวนาเตียนเดาะสอดนั่งดับประมวยนะเลยดับประมวยเมียนบุญสอดนั่งท้องใส่หลักคันเอาเวะอะไรโจ้ขนาดเลยดับบุญโดยโจ้เลยดับพรำเมียนพรำพรำบุญสอดไปในท้องใส่หลักคันเอาเวะได้เนี่ยโยทุกภายในก็เมื่อได้เวมใส่ฉบับได้ทุกมันฉบับเชียงนะทุกให้บัดหมดไปหน่อยเต้านุฉบับเมียนเต็นมาตีมวยตีปีตีใบตีบุญนะตีพรำก็ดักเตียนเตะสอดพรำมวยมหาลิสอดพรำปีเจียลิยะสอดพรำใบมหาไซหะเนียเตะสอดพรำบุญเปาทะบาเตะสอดดับสกเพะสอดดับมวยเตเวกเกวัดดักสอดดับปีโลให้จะสอดดับใบเตเวจะสอดนั่งใบดอกเลยดับบุญใบบุญบุญสอดเลยดับพรำพรำบุญสอดหายจากคลองไซละคันตะเวะเมียนโจลเซลมาเซลมาชมาชมาเซลมาเซลจังโจดอตีเขียนอีกไกหายท่าหมอฮาเวะมหาเวะนั่งเมียนดับสอดในคลองใบดอกเลยดับประมุ้ยใบสอดนักน้องเลขดับพรำปีพรำปีโสดจังยังโสดมหาเวียเมียนดับโสดโดยต่อเติมมวยมหาปะเตียนนะโสดปีมหานิเตียนเนะโสดใบมหาระเนเปียนเนะโสดน้องใบดับดับผมเปิดบุญมหาโสตัวสนะโสดพรำเจเนะเวียสะเพะโสดพรำมวยมหาโกเวนเตะสอดพรำปีมหาสัมยะสอดพรำใบสักกะปัญหาสอดพรำบุญมหาสัตตปะทานะสอดดาปายาสเรียจะยะสอดนังเมียนดับนังเมียนปีเพียโจดปะได้กะเวะนังตีแขนในกายนังปะได้กะเวะเมียนดับมวยสอดในขนมเลยดับพรำใบเมียนพรำมวยโซดเลยดับพรำบุญพรำพรำโซดจังเลยดับพรำใบพรำมวยโซดนุ่งยังโซดโฮปต่อเติร์ดแปะได้กะเวะเมียนดับมวยโซดคือมวยปะได้กะโซดปีโอตามเปริกะโซดใบจักกะวัดเตโซดบุญอะเกียญโซดพรำสัมปะสาเตนิยะโซดพรำมวยปาสาติกะโสดพรำปีเลขะนะโสดพรำใบสังเกละโสดพรำบุญอาดานาดิยะโสดดัดสังกีเตโสด
ดับมวยเตะสัตตาระสดวันเตียมิเจเตยังสัมเปียงสัมปทานเนสารัยรากาเทียนตมหาปโธเถปตเถรูปังสะกะลังสะเตียโดยสมนูบองสมาลีเมียนภาษาสูลไงมันยังคือท่าคือสาวแวะคลาหนึ่งคือท่ามันบารับอ่านเปรตดอมเมียนประเพณีเฮ้ยปัญไตมันบานเตียงในสาวตะสดับในโทรบอปองตรงประกาศสัมไดเตเมียนกาบรรจุจัดเตอร์ตีเซนเซนเตอร์ติเจคเนเตอร์อูไอตะไปโหลดยังเตอร์มาโดยท่าตูสับเตอร์นะจูบตอนเนี้ยตะไปนั่งโหลดเซอร์บานจูบเลยจะได้โซนเตอร์อูไอยังเตอร์คือท่าบกลนั่งชมว่าท่าคือถ้ารับอ่านพระศาสดาได้ปัญไตประกอบตัวดอยปีบานในตัวปีมาเรียนนั่งเป็นมาละมาละมัวมาจำนายมาโตดบจำนายไอ้ที่หอนะมาสนับทัวร์นอปนในนั่งจำนายสบายมั้งรับอ่านดอกกุฎทัวร์ภาษาปัญไตอัดมันตัวตูลโยกพระเอาวาเตนุซาสนัยบอกเป็นดำเนียบเพียเตให้รำคาญเกตีดมาจะเจคเนตีดให้บานเตรมตัวปีเรียนไอ้ยังมืออชาดอปนังนะให้บะกอลใส่เตี้ยคือได้ทารับอ่านเป็นดำเนียนประเพณ์นั่นคือทารับอ่านเป็นดำเนียนประเพณ์ประเพณ์เติร์ดดับใบเชี่ยกอลยานเม็ดกอลยานเว้นบานในตรองทรัสดับพระองค์โยกพระองค์ทัวเชี่ยเม็ดเชี่ยกมปูลในกอลยานเม็ดเนี่ยกมปูลในกอลยานเม็ดคือเป็นดำเนียนประเพณ์นั่นให้แต่เชี่ยเม็ดดอกประสาได้ดักนอมเย็ดโยนทัวดำนาตะการตีดำลวดตกเพื่อคือปริณีเปลี่ยนจังขนมในนี่คือถ้าอัตในนั้นจะเจอหน้าหยดโยมบาร์เป็นบาร์ไปจารณาเต้ชั่วท่ายังมันดังจะตาให้เต้ในทัวดาวทอมกับทึกสัมไดบาร์สัมไดทัวดาวใบไปยาวดาวใบสักใดสักดาวใบประชาดมเรกดาวใบกาเป็นประกันมอมไอบาร์บกโกลังเป็นบาร์สนับโดยโยจัดตกดาเต้บอกโกลนุชมัวทามเมียนปีเวรีให้แต่นั่งมวยใจคนไทยมวยตีดมาทำมากระทึกสำแดงทัวออเมียนใส่ทัวเจ๊เมียนปลายปลายตะกูนเตี้ยตะกูนเตยไอเตี้ยเมียนตะกูนรอธรรมดาเตยกับพลายเตยไอเตยกับไม้กับมาลมเตยเกรปีเกรใบเตยไอบ่อยเหยียดโยมโยจัดตกดักบางเอาสตับดอยกรุบนั่งเตยจมวยคเนียมนั่งยายคเนียหายปราบหายก็ถักยำมันปราบงอบเตยมันปราบเอคือสนับโทนั่งมือพองอะไรนั่งสนับหายปัญต์สนับเตยบังเอาเตยสายก็สายจมูกเตยกักกักไอเตยดอลอ้อจีเวตเตยจมูกเกรดใบนั่งไอเจนน่ะนั่งยังจะเรียบจูนพองเตยเจนวิพรความโตรบกวนนั่งความโตรหดดอลถ้าเป็นคลางเป็นเจ็ดตามเป็นสายโทษเมียนซะโยกโทพอองมาสมใดนั่งก็ถ้าอดบานโทโยโทปองมาสัมไดเดยโยโทโครนไอมาสัมไดให้บรรจลเมียนปองไอจังเตจะทาเตได้ตามเป็ดคือนอมไอบกโกลโนรีเรย์มารีเรย์กับอากับไอจับจมเปียจังเตให้บรรทัดเบอร์ขนมเป็ดสนับหนึ่งสัมไดฉากับพลายไอจังไม่บรรทัดเนี่ยเดตเตนั่งออดมาสนับโยจัดตกดาเตจะเจี๊ยเนี่ยได้เตนั่งกรานบ่าวตัวเองน่ะนั่งกรานบ้านะเวมเป็นทางกรานบ้าได้สาธิตเจกเฮติเป็นทางกรานบ้าได้ทำเป็นบ้านโยกจัดตกดักสนับโทได้เหมือนเป็นเชียร์โทด้วยเดี๋ยวจังบ้านทางเนี่ยสัมได้ยังเนี่ยสนับนั่งเตรียมเมียนสมัติเพียบสมาคณีนี่เชียร์บรรดาพิชาบอลครูทอมแบบบันเด็ดเดี๋ยวโลกบรรดาพิชาให้เนี่ยสัมได้ที่ได้เนี่ยสนับได้เตรียมแต่เมียนสมัติเพียบประหะประหายคณีบอลประกาศสัมได้บอลเนี่ยสัมได้นู้สัมได้มาเตรียมเตรียมเนี่ยต่างหลายกูอะนโมตันนี่ให้เตรียมอ๋อแต่เบาเนี่ยสำได้นู่นมันเตรมเตรเตเนี่ยต่างหลายกรมตุ่มนอหมองมันบานเอาตุ่มนอจมูกยังเนี่ยสำได้เจ้หายก็มันเอาเตรย์อได้เนี่ยอะไรนั่งสำคัญอ่ะหยดโยมจานน้ำมันจะสาธุเอ้ยนะสำได้เจ้าเขาอานโมตันีอดสาธุเอ้ยเจ้เดินสกิมเจ้ทำมาได้เจ้แต่มันเอาโรเรืองเจ้ขนมไปดอกนู่นหมองสำได้เจ้คือบอกโกนาสำได้ทัวเตอร์เบามันเตรมเตรเตขนมอัดนมนี่นั่งเต้นเนี่ยตะไลกองประตูให้เนี่ยตะไลกองเตยอพอมันเอาประตูให้มันเอาเตยอติดให้เบาสำแดงเต้าเอาเตยอปฏิบัติตามเต้าเตียงตอดในขนมปีปิด
ដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងអញ្ចឹងញាតិញោមដែលអញ្ជើញមកនេះគឺអញ្ជើញមករៀនមកសិក្សាធម៌របស់ព្រះដំណាមព្រះភិយអញ្ចឹងយើងមកសិក្សានេះគឺថាសិក្សាដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់អ្នកសម្ដែងក៏សម្ដែងទៅតាមធម៌របស់ព្រះអង្គហើយអ្នកដែលស្ដាប់នឹងក៏ស្ដាប់ទៅតាមស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយដល់យើងស្ដាប់អញ្ចឹងទៅបានយល់អត្តន័យនឹងមានប្រសិទ្ធភាពណាស់ចឹងមួយម៉ោងនឹងថាសឹងថាមិនដកដង្ហើមផងស្ដាប់នឹងតើធម្មកថានឹងលោកគ្រូនឹងសម្ដែងពិធអីហើយដែលមកស្ដាប់មិនចេះតែមកស្ដាប់ទៀតដឹងថាលោកគ្រូអក្យសម្ដែងលោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតនឹងសម្ដែងបានមកនឹងម៉ាក់មុំខ្ញុំអីបរិញ្ញនឹងអត់មកទេឯប្រុសសមត្ថភាពវាមិនដល់អានេះគឺវាជាសច្ចៈធម៌មួយពិតប្រកបទៅខ្លួនយើងក៏អញ្ចឹងដែរញាតញោមវិញទៅអេខ្ញុំគេយកបោយឬក៏ពីដាវខ្ញុំបើកគូបរិញ្ញបរៀនណាបើមានកូនសោះតែ2នាក់ហ្នឹងទៅឲ្យមករៀនវាសមត្ថភាពវាទៅឲ្យរួចដូច្នេះគឺមករៀននេះយើងយល់ថាសមត្ថភាពគ្រូនឹងលោកមានសមត្ថភាពអាចបង្រៀនបានអាចយើងយល់នៃបានអាចយើងសួរទៅគាត់បញ្យល់ដូចក្នុងដូចបងសមាលីសួរម្សិលមិញអញ្ចឹងក្នុងភាសាបីដកហ្នឹងចកាលយើងមើលភាសាខ្មែរហ្នឹងស្ដាប់អត់យល់ទៀតណាប្រែមកវាអត់យល់នៃហ្នឹងថាចង់និយាយពីអីដល់គេដល់គ្រូបញ្យល់ទៅអូអញ្ចឹងថាណាគឺស្ដាប់ធัวព្រះអង្គរត់ចុះមិនអារាប់អានព្រះអង្គហើយមិនក៏មាន2វរៈទៀតយើងជាឆ្ងល់អញ្ចឹងប្រាប់អានមែនដល់ធូប3សៃជីបអូជីបអូថ្វាយគុំព្រះអង្គមែនប៉ុន្តែជីបអូទៅហើយអ្នកមោទសាមិនដឹងនៅឯណាហើយវាអត់មានបង្អោនស្ដាប់ធัวព្រះអង្គទេហើយគាត់មានព្រះអង្គជាទីពឹងជាទីរលឹកពឹងព្រះអង្គទៅកូនចៅរស់ស៊ីមានបានទៅអាហ្នឹងអញ្ចឹងទៅវាមានអញ្ចឹងដែរហើយអីមកកណោគួរដោកមកករោគួរកោកនោះណាដល់អញ្ចឹងទៅគឺប្រព្រឹត្តទៅជា2វរៈហើយ2វរៈដែលអំណាចនៃខ្លួនយើងវាអត់រួចខ្លួនណាវាអត់រួចខ្លួនពីលោកនេះតែប្រព្រឹត្តទៅនឹងវាមានអញ្ចឹងទៅបាទសិក្សាធម៌របស់ព្រះអង្គមែនប៉ុន្តែអត់បានទទួលយករសនៃព្រះធម៌ហ្នឹងទេហើយថាបវិវេករៈសង្ខបត្វារៈសង្ខឧបសមសច្ចៈនិតរោបាននិតរោហោតិបាបនិតរោហោតិនិបាបោរធម្មបៃតិរសង្ខបិវង្សគឺថាបានក្រេបរស់វិវេកជារស់ដល់ប្រសើរនឹងគឺថាល្អក្រៃលែងណាស់បកុលបានស្ងប់រងាប់រៀបនៅរស់នៃការស្ងប់រងាប់រមែងមិនមានបាបចឹងហើយមានរីករាយនៅក្នុងធម៌នឹងធម្មបៃតិនឹងទៅដូចជាលើកមកម្សិលយប់មិញចឹងលោកម្ចាស់ឌីហាមុតតោលោកម្ចាស់ដែលសួរនឹងក៏ត្រេះឆ្លាអនុមោទនាញាតិញោមក៏ស្ដាប់តាមវិសុទ្ធដែរញាតិញោមមិនបានជឿមកក៏ខ្ញុំជឿថាស្ដាប់តាមវិសុទ្ធហើយមិនឲ្យរំលងទេកូនចៅមិនមកថ្ងៃសិលផងអត់មានទេកូនរត់យោមួយឡើងទៅលើផ្ទះកន្លែងតាអង្គុយបន្ទប់តាមួយគឺថាដឹងស្ដាប់ហើយបើមិនបានជឿមកក៏ស្ដាប់ផ្ទះដែរណាព្រោះជាបញ្ហាហ្នឹងហើយលោកគ្រូអគ្គក៏អត់បានជឿមកដែរយប់មិញហ្នឹងខ្ញុំភ័យដែរណាភេញាតញោមដឹងកលគ្រូមិនចេញមកហ្នឹងបាទដែរហ្នឹងបន្តែលោកគ្រូអត់បានប្រាប់មុនបើលោកគ្រូថាគ្រូអត់បានទៅមកយប់មិញអីហ្នឹងយ៉ាប់ដែរចឹងណាបន្តែយប់នេះលោកគ្រូចេញចុះហើយអត់អីទេញាតញោមចេញបាទស្ដាប់តាមវិសុទ្ធទៀតទៅអាចម៉ោង8ឬក៏ម៉ោង8អីចឹងទៅអាចវិសុទ្ធបន្តបានចឹងណាម៉ោង9អីទៅណាបាន1ម៉ោង2ម៉ោងដែរហើយបានស្ដាប់លោកគ្រូយប់នឹងផងដែរចឹងបានលើកជាបញ្ហាមកចំពោះព្រះនាងអាឡៈអាឡៈភិក្ខុណីណាមកអាឡៈវិការភិក្ខុណីហ្នឹងគឺព្រះនាងសេឡានឹងហើយតែព្រះនាងសេឡានឹងជាបុត្រីរបស់ស្ដេចអាល្វីនៅឯនគរអាល្វីណោះអាល្វីអាល្វីហ្នឹងហើយព្រះនាងនឹងចូលកាន់ភ្នួសតាំងពី7ឆ្នាំមកទៀតហើយបានសម្រេចជាព្រះអរហន្ត7ឆ្នាំព្រះនាងហ្នឹងណាមិនមែនល្មាក់ល្មមទេហើយបានបដិសម្ពទាទៀតអភិញ្ញាអីនឹងថាគ្រប់ក្រន់ទាំងអស់ទាំងក្នុងហើយព្រះនាងជាព្រះអរហន្តតាំងពី7ឆ្នាំមករហូតដល់វ័យនឹងជំទង់ពេញវ័យទៅក៏គង់អង្គុយនៅក្រោមដើមឈើបន្ទាប់អំពីផាត់រួចហ្នឹងទៅហើយគង់មានចូលផលសមាបត្តិហ្នឹងទៅហើយដល់ចាញ់ពីផលសមាបត្តិមកមាហ្នឹងក៏បានចូលមកលើជាបញ្ហាសួរចោតអីចឹងទៅថាមនាលនាងការរលាស់ចេញមិនមានទេចូលបរិភោគកាមយើងត្រេកត្អាលអីលួងលោមអីចឹងទៅតើដោយអំណាចនេះមានបានដឹងថា
bị khổ này nó giang mấy ở đằng thế trên này đại ba bà niên bạc cả tới hai bà công nó cha nó sắc xa bà kia thà nó chết thà ạ nó mô tình yêu ca chết chăm ca tổn tinh ca sắc xa phol phol trên nhiệt nhôm bột bò sát có sắc xa bà nà công cha xa mà nê có sắc xa công cha kru đi hạ một tàu bà rẻ thòm môi nó có sắc xa mà sắc xa từng ọc nha tới hai xem cái này bà chô chết thà bà cả nà công cha xú bề kia tha na mũi có mai bao sập hơi mơ tiền khăm mặc kê bờ thầm nông su kia tha na mũi tinh kia tha ở chạm hói su sột mòn tiền sột su cái này che ô lưng bị xe nè nhom cái na nó chia tha mình tên mình đã bờ su hay bao sập hơi mơ chia đây bờ chia hà sập hiện rồi nó sợ chia mà tiền bao cả tạt tóc bên tê bao mơ tạt tạt tóc tiệt khệ khạ lạ thật mọt tiệt tiền nè bờ sân nhom công cha sập xa hay tuần tinh chạm hay mà su bị rốt mình tên xuôi bị đôi thế cái lái này kia than này để bỏ ông sầm đai này tham mình vô là xôm ai thằng ông tham mà san tân này nâng bỏ sai hay lục kru thằng tham mà san tân này nâng ban còn châu kia than thay mà xa tiệt đòi mình bạch mơ sập hơi tiệt ô nâng mang thà phò phò này mơ này sập được tới tao giờ ri tam tiền ấy để mơ sập hơi tới về chẳng ấy về sờ để đấy ăn mơ sập hơi không có chơi mơ đây chẳng ban tham mà cái thực sầm đai lơ kề mơ mơ kia than mơ sập hơi dập ta nâng mình thà đi làm mà thế ta mơ tới vừa ai tận tình ấy ở trăm mà hơi tới 200 sầm đài anh thua đang đôi lục kêu kẹm đứt lục kêu thầm kẹm đứt ấy người thế sầm đài anh thua mình đã kia tha na mình sợi trăm có ai mơ ấy tạm đừng tới mình ta chỉ buộc thầm mà cả thức mà sầm đài anh thua mơ sập hơi vừa sợ đó sợ chẹt lại chẳng đai chẳng nhiệt dồn khác cả tháng mấy anh mơ sập hơi sầm đài anh thua thà cho bầm mơ sập hơi ở trăm mơ miền khâu ấy mơ sập hơi đứng cả ban ở miền khâu ấy thế trần là trầm trầy mình tại còn thà chia tùm loạn nơi chia bầm non sơn nôm po bọc trong cana thế và còn cha su ấy dục ấy thằng ngày ấy cả đời mình thà chọn su ấy miền miền bát tây su mất lại này lại này lại này à chia kiệt tha rồi còn trong phía sau là muối mà prap phía sau mà rồi còn trong phía xa khmai ai chạm này trần là những su tới đầm bay ban ở cả nhiệt nhôm gọi chia thà hay còn chắc có ban bon tràn đời ca cửa rúp chúng quốc việt thua được học nè đấy ba phần niên to từ mi nè nặt ắt thệ ni sờ năng lô kề ba này là ca là lo tranh cha lô ni miền khăn từ lô à dạ từ nã lô thiệt từ lô nâng tiền ắt thệ ni sờ năng lô kề bản nhà dạ mê sờ phật sự tăng dược ban po trơ đời là ó đời bản nhà là bò dương nhưng phần niên ban phật ca hay pro bạn bạc cá hình như mà nêu mê miền chất ba bạ mặt tạ biển thụ ba bạ mẹ nữa vì thà này ai miền thầy phuông chuyển nhẹ bạ mát nêu mê miền chất ba bạ bạ mẹ nữa miền chất ba mình ai nhẹ tăng chiền nhẹ sẽ tăng bạ tiền này ai mình bạn đang bọt này này bền này bền đang thế này ai ọt đang thế ọt đang ca lo chênh nhưng miền thế này ai đang thầy ô tên ca mà côn nó bạ năng thế ai tầm lai tờ lơ ta ca mà côn nâng mình ban ao tầm lấy từ lơ bên này biên đấy đại ca là lo tranh cha bên này hàng này ban dương bảo sao đại bảy nhà bảo dương bảy nhà nó bên tham đa hạt tầm mẹ chưa nè hạt tầm mẹ bên này nó ban sập lại tăng vì bản pi chín năm máu đại ba bên này pole bản thai mà kia tha tiệt sập tệ solo và ma cà ma nó cứ cam từng lại nó priệp đô chia lồng pe sruôi sập tệ nó vừa lồng pe chân sập tệ nó ôp ma nó solo và ma nó người ta priệp thiệp nâng lồng bề sruôi đại sruôi nè khăn thiền nâng ai thì còn tận nà nâng người ta vừa chạm tụm lu khăn nâng ai cám vừa chạm khăn nâng đó và ở miền khăn nâng tới cám vừa chạm ấy miền tới chạm đàm chờ đại miền cám mà côn nâng tới chạm đàm chờ chạm khnô mới vừa chạm khăn pan giờ cạn đại miền chỉ biết cầm quân rồi nơi này ai trên mà giang toán cám mà đặt tăng pru sẽ này trời tạo ao nông cám ná nâng ạ là tệ mày hạ xa hồ tệ nó cứ thay dương mình trai o nâng cam nâng tê chẳng xôm ạ nó mô tà nê anh ấy chia bia nó bọt bà nê bị khổ này mình ta khi ông ấy vinh mình trai o nâng cam ấy mình lùi trai o anh ấy dương á dương vip xê bà hà hòn xê dân bà hà hòn lô tha ở vô xâm bánh ta chạy chào xâm bọt tớ nhiệt nhôm ná ở vô ta chạy đấy chạy na loại rùa mò tăng cho ngọt sầm mai tam sầm mai ca bèo hòn lục khơi tô tô rồi bò sầm bạt nâng tiền sầm bạt nâng bờ miền thấy
miền thô tiết nâng bàn chai sầm mặt nâng lại trầm trơ tam thô bà miền sầm mặt ấy ọt thô tê ô thôn thôn ngô cho nà sầm mặt nâng sầm lập cổ xo là thô bò bà cô nô cắt đạch nơi bà nha thà mình ao chùm rong chùm ràng tới đời xa sầm mặt trọp nâng chai vế mình trầm trơ đàm lại dương chìa bà cô là nguồn khlai nô chân khảo ká ní lô cổ thăm mẹ mình đất chìa mẹ chá có lô bàn chơi mà đoàn hơi hay nâng bàn ọc ká bằng riêng nơi bà thô chìa bàn to bàn to bàn to hay cầu thua chúng đẹp chun nhiệt nhôm hơn á, sắm mọi chuyện dễ xong cả hai bị phê, tách click mày liên ta mà đăng tha đăng mày liên ấy, sắm mọi chuyện dễ xong cả hai bị phê, cứ cái hai bài để chạy ti bầm pi, là liên yu tới, bao man chín năm ấy lục lưu này, bài để chạy ấy tham đăng đấy, ở đăng bài để chạy, đăng bài để chạy câu, mình ta chơi tập bài về bài này mà hay lục lưu có lực sột này sột nó cứ đâm bay bình chuyện nó sẽ tập than này. Vì bố thị bạc dạ thô nó châu đó bố thị bạc dạ thô nó trời lùm ách lùm on bố thô nó vì ta dạ thô mùi để trời bạch vì ta ạc mến chân xí ta bạch nhạp mà vì ta sống cổ chìa bằng toàn lại nó thô nó sống cổ chìa bằng toàn nên rồi trời bà nịp bạch mà xóm cụ đó thô nó cứ sợ tay bạch thà nó ở dôl thô nâng thên dôl nâng mình mên chạy tới dôl cổ kìa thế ta là riêng riêng khuôn riêng riêng on sạp bàn bà bàn ná, dồn bà bàn ná, dồn bà bàn tới bà mình dồn tới xu được rồi có bà ơi xu hãy mình như thế hay xoàn tà nia thua chẳng lẽ bà ơi xu nhiệt nhôm ai xu nam ấy được rồi đọc sài cho tam vị thi để đọc sài tới bàn tam ca bởi lì dân chuộc nên mà mau nóng tịch ná thì mà mau có lại nâng khư ta xưng ta lị nó bảo oh, bạn ơi mà prực giờ chấm này pe rập sập màu tiền mà pe buôn màu chẳng pe sầm ra chẳng pe ấy nên người ta chỉ biết nó chạy tới rồi bẹp hot tới rồi bẹp tới quay cái chạy tới cần long tới chấm non này quay chạy tới cần long hot tới cho nên ai chọn để cả là tạ ra chọn tệ ra tệ giáo bị vô nộp tiền chỉ hạt tệ nên người ta quay nó chạy tới cần long tới chẳng dừng trời phê nơi không sự đầy sạp nâng thì bố sạp chết mặt đo hơi hơi trời bà mai bà môl nơi chết sân tàn bà khuôn ai tổ tùa dục nơi ạch tổ rô ạch tổ nây đi bà thô thì anh chẳng khảo ká ní xôm gặp cho nhiệt nhôm rô cà lãnh cua xóm hơi bà miền sạp phê miền bịch ấy có dù mai hơi mà tới trời lục rù sạp đánh cà lãnh na dừng cọt trà ấy dừng cọt chùm nọch chấm nói ní đôi được không cho lại toàn hà sang cái dạ sốt và màn chấm nói đây là kêu lợt làng máu ở trăm chấm nói nâng bà mình bàn chạy tới công dân miền không sụp hư đây chẳng nè dân mà sâu tới cho lại toàn hà sang dạ sốt rồi ngày là nhiệt nhôm trăm start từ học thế trăm sốt mà đong bài sâu thế nè chân lực rưu có làm lực thọ miệng sản ái xôm ạ nô mô tà ni ạ nô mô tà ni sản áp đất thuốc đáy xe kê đầy cô rôp ọ bì chết xôm ạ nô mô tà ni kinh nhóm bà kà rô nà xôm nhẹ mò sạc kà chùm bọc bà rì đò miên bà phì พระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธพระองค์เตียงพระธรรมนั้นพระอริยสงฆ์ดาวิโกรุกให้นึกทรงถวายบังคมจมปัวประคุณมิจฉากรุบกรุบพระองค์ ได้มีนประกะใดปรังปรายนิมนต์มาศึกษาไอ้เลยกงในขนมสลาเรียนสัตตปทานนิกะใดขนมอุปจาระในสลากะใดดาวิสิกะใดกรุบหนึ่งดาวิสิกะใดเก่าไกร hai nâng xôn cổ rục chung bố lô cổ chí mì chá rô bọc nhóm xôn cổ rục chung bố lô ta lô dì bóng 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 bóng
ដែលប្រឹងប្រែងរួមគ្នាធ្វើនៅធម្មទានប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងសាលារៀនសតិប្បដ្ឋាននេះអស់កាលដ៏យូរហើយដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏យ៉ាងក្រៃលែង បន្តអំពីសេចក្តីនមស្ការដោយសេចក្តីសង្ខេបត្រឹមប៉ុណ្ណេះខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំបាទសូមអរតនានិមន្តព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសូមអញ្ជើញលោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់បន្តការសិក្សានៅព្រះ អភិធម្មនេះតទៅទៀតសូមអរតនានិមន្តហើយនឹងសូមអញ្ជើញបាទចឹងយើងសិក្សាបន្តនៅក្នុងមេរៀនយើងនឹងទៀតហើយ យើងបានកត់តារាទុកបានមើលបានគិតហើយនឹងបានពិចារណានៅក្នុងភជញ្ញៈខ្លងឃ្លាដែលជាព្រះអស់របស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ហើយខ្ញុំបកករណាខ្ញុំបានក៏ ប្រឹងប្រែងពន្យល់ទៅតាមអត្តទៅតាមនៃនៅក្នុងខ្លងឃ្លារបស់ព្រះអង្គផងហើយនឹងរួមជាមួយនឹងការជំនួយអំពីព្រះរហន្តទាំងឡាយដែលលោកបានបញ្ញាយពន្យល់នៅក្នុងព្រះអត្ថកថា ផងរួមសំគ្នាទៅដើម្បីយើងបានយល់នៅក្នុងព្រះអស់របស់ព្រះអង្គទាំងអស់គ្នានឹងដែលជាចម្បងនៃការដែលយើងមកសិក្សានេះឯងហើយម្យ៉ាងទៀតការដែលយើងបាន ស្ដាប់នេះទៀតបានមកសិក្សានេះទៀតក៏យើងត្រូវឲ្យដឹងមូលដ្ឋាននៃការដែលយើងមកសិក្សានឹងដើម្បីអ្វីឲ្យដឹងចឹងកុំឲ្យមកសិក្សាហើយយើងអត់ដឹងថាដើម្បីអ្វីពីព្រោះយើងសិក្សានៅក្នុងព្រះអស់របស់ព្រះអង្គ ឯក្នុងព្រះអស់របស់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលយើងបានជួបប្រទះហើយដែលព្រះអង្គទ្រង់បដែបដៅយើងដោយច្រើននោះគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីនឿយណាស់អានឹងគឺជា គោលចម្បងនៃការដែលយើងមកសិក្សាឬក៏យើងចូលមកនៅក្នុងសំណាក់នៃព្រះពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺយើងឲ្យត្រូវដឹងថាយើងមកសិក្សាយើងមកធ្វើនេះយើងមកធ្វើនោះហ្នឹងដើម្បីអ្វីគឺក្នុងគោលទិសដៅគឺដើម្បីនឿយណាស់ហើយមុននឹងដើម្បីនឿយណាស់ហ្នឹង ត្រូវឲ្យយល់ថាទង្វើរបស់យើងទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវប្រកបទៅដោយប្រយោជន៍គឺប្រយោជន៍នៅក្នុងទីនេះគឺសំដៅយកប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនយើងនឹងតែម្ដងជាពិសេសគឺដើម្បីឲ្យបាននៅបញ្ញា ទោះជានៅក្នុងសតមយៈបញ្ញានឹងឯងក៏ដោយគឺដើម្បីឲ្យបានបញ្ញាមកជាប្រយោជន៍នឹងហើយ
cô bắt tọp máu bán bắt tới đã bấy nưới nưới này vì nưới này máu đã bấy ấy tiệt đó vị rịa kia dịa đã bấy prasha nơi đóm đóm rệ nâng sức tệ cô xâm khăn để dương trâu để dương trâu đập ở chóp hay bầm chân tiết vì ai khá linh khá lộn vì ai khá linh khá lộn ca sắc xa nâu Phật Phật Đà Sá Sá Nó tư thư ở vây đó tế vinh tớ việc khó cô đau việc khó lẹ khăn tất cả rồi bỏ Phật Phật Đà Sá Sá nâng cư dương trâu ôi miền chân Pracha đâm rê ấy đâm bay ấy tiệt đâm bay ni rô thế dịa đâm bay ca rung cung rô đâm bay ca rung lột nâng upasama dịa đâm bay ấy ngọp rung ngọp biết nâng sẽ tự dưng để thlọc lư thlọc đăng đâm bay ấy tiệt áp hình như dịa đâm bay đăng chợ ba đọc cây lên cứ đăng nơi ở đây sạch chạy đi em Sampo thiê dịa mê nó đâm bay trá đăng nếp biên nê dịa đâm bay priên đáp biên ảnh cứ chia cô là nơi khăn ông bà trái bệ đón dương mơ tớ dương chú bất tiệt cho ra ơn nà bây giờ mình khá đạp cô từ đầu đồng tế đối cho nó với ai chô từ khăn ông à lọt à lạ cột tù vô mạng à lạ cột tù vô mạng sâu đó nó à lạ cột tù phá rì giác nó với đồng bây cổ thân nạ với nhà chẳng bán chế dương khá đạp cô cá nơi khăn ông của Phật Sá Sá Na nó ao chọc tại dương khom phá răng mà vào xa nên liếc bóng tiết sầm bánh cháu côn cháu cháu màu nâng chùm nay bê vì lia mà là nghịch nâng ấy đó tại dương ọt miên cô tư đau ấy chân tế vì ai bởi tớ vì khó tư đau nơi khăn ông bởi Phật Sá Sá Na ấy bà anh nâng dư nị dế ông bì a ni song rư co ni ye om pi phol nei ariya me prako de ong 8 pro ka nung ke trou nyi anchang ke trou nyi cha dambei prako chmuoy prayao dambei nuey nai dambei prachcha damreik dambei rum lot nau ke le dambei ngop rum ngop dambei dang chbah đã cài lên đảm bảy trách đắng đảm bảy bệnh nếp biến về miền cô càng chân để dương khắc đập ở chọp nâng bán về bít bộ có thể dương chỉ nế sạc xa nơi khăn ông bởi bút ở sát sà nâng mềm ai bởi dương này dây cô càng nơi khăn ông rương sự tập than vinh hó đảm bảy ấy sạc ta nắng ví vì sao thì gì mình chẳng anh nói như vậy sát ta nắng vì sao thì gì đam bây gì cái đấy bỏ đi sát ni sát tăng lại bởi gì chỉ buộc luôn chứ cái đấy bỏ đi sát ni ấy anh này ni khluôn ấy đam bây gì cái đấy bỏ đi sát ni khluôn ấy anh nâng chẳng mình chẳng sau cả bà rệ tê vẹ sầy tất cả mà dịa mẹ nó đâm bây cái lòng bằng nâu sẽ cái đấy sao nâng sắc xùa nâng cứ dư mò sắc xa nâng đâm bây cái lòng sao nâng cái lòng nâng sẽ cái đấy sắc xùa nâng ai bơ dương sắc xa và thọ đã bay ta sau đã lên chân với miền tây ban bây giờ ấy sắc xuôi còn nơi ta sắc xuôi
sau của nơi ta sau chẳng biết bạn lật tập hòa lòng bí ca sắc xa nơi khăn ông bỏ rô bỏ bởi ông nhà mẹ nâng để dương sắc xa máu dương biên cô xâm khăn để dương trở khắc đập xâm rạp khá luôn dương mùi nè phô bê tơ đám bê ấy tiệt tục khả tô mô nọ xa nàng ạch thắng kia mìa dịa đám bê rốn rùm luật nấu sẽ kể đây tốt nâng tố tô mô nọ nâng sách tờ cô ca để dương trở trở khả đập ở chùa bà hai mùi tô mô tiệt nhìa dạ xạ à thi kia mìa dịa đâm bay tra đăng nấu tra đăng nấu à rễ dế mẹ đâm bay tra đăng nấu à rễ dế mẹ nhìa dế xạ nâng cứ à rễ dế mẹ hay nếp biên nà xạ xạ chế kế rì dạ dế đâm bay chịa chợ bác nấu biên nấp biển sách tờ miên cô chẳng để dương màu sắc xa nô nô dương khách đập ở chọp cũng ở màu màu chết tờ màu tam tờ kê màu nâng nâng vì mình ban ấy phải giao dự bỏ dương ấy tế dương ở miên cô ca thay chứ chùm nái bê vì liên màu riêng mà khai mà khai mà chân nam nâng cứ việc trâu cô ca thay à tham anh việc trâu đâm bay tư dạng ni đâm bay tư dạng nô đó thì dương miên tư đáo cả na về lòng yên tư là đằng đẻ vì là đằng đó là dương an miên cu an miên tư đáo thế tự ná có tơ tớ tự ná có tơ tớ tớ tam cho bọ tự ná có tự một vương tam đằng tớ lô về bọ tự né có tự né tam kê dân tớ biết cái tớ gì dương nó phần đau gì vết vì tớ chưa gì vết an miên tư tư đạo ấy đó là dân miền tư đạo cứ là ha đăng món ta nếu bây giờ bị làm yên vấp ta ô không tư đạo ai ai mau quên vô lên chân chân tư đạo đứng cứ nhìn chân ta dân dân đắp thó dân màu màu riêng sắc xa thó ta dân ban bởi giáo ấy khá lạc vì cả riêng đàn à dân ban bởi giáo ấy khá lạc nâng dân kết luôn dân chân dưới ông biết cô nó không một phút ở xa xa đầm bay nươi nái ta dưới mấy ba nươi nái ấy đại tệ nâng dân kịch chẳng bà bây giờ toàn nươi nái ta dân cứ không prang prang rồi kịch giả mấy đầm bay ở bàn nươi nái ở bàn pracha đóm rồi ở bàn sức đấy bò rì sốt không sát tiếng ở bàn khuôn chứ ở bàn bò rì ở bàn bò rì sốt ta miên cả lòng bong nơi thì cái đấy sao thế được sắc xua đệ thế ta về sao mọ đó tụp trên bàn đệ thế nâng chẳng kê mình riêng có đớt đó dưỡng riêng rộp cho nắm còn nâu tình đớt đớt đó đôi thật kê đấy chẳng xua theo dưỡng miên miên bàn ấy không kê mình chẳng nâng nịa kê mình riêng kê mình có lộ phút ở sát sân ấy phong kìm đã đừng bị bỏ ông mà mặt phóng cần đơn đó dưỡng rộp cho nam hái vẫn đơn đó đấy ấy chưa mơ về miền ta khó ấy bị kê để kê mình màu nâng dưỡng khuyên ta ca sắc xa đó bỏ dưỡng vì ở trâu tam cố tứ đại ưu bỏ bởi xa mà xa một khi nhóm lượng chân sẽ đạp bà này nâng dưỡng trâu miền tư đại ưu này chỉ vết rồi bỏ dưỡng chân ở khơi thà mua giặt tết để dơ mò sắc xa nâng tay dơ ban play ở váy để chia ani song để chia paul này ca để dơ ban sắc xa nước dơ ban tu tu đại tự tề nâng cứ dơ cướp cuồng khôn dơ cùng ở sắc xa mà chăn nằm từ đã đại mà chăn nằm từ đã đại mà chăn nằm từ đó đại nâng bàn tê đoàn chân ta vừa mình trâm ta kê tha bà Phút Asasana riêng mấy khuyên bên bàn tao chị ấy thế vừa bàn là trâm ta chê kìa ta
ចក្ខុវិញ្ញាណប្រកបជាសឹកមិនដួងនោះបានតែប៉ុណ្្នឹងប៉ុណ្្នឹងទៅទៅជ័យគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងតើដល់គេលេះវិញវានៅទៅប្រែប្រើអីអញ្ចឹងស្ដាប់បានអីអញ្ចឹងអានឹងយើងដែលយើងត្រូវសិក្សាឲ្យបានមកចត់អញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុងមេរៀនយើងដែលយើងបានរត់ទៅនេះនោះគឺថា យើងចាប់ដើមអំពីសកតេវរិយ៍ដែលបានចូលទៅសាកសួរនឹងអាសំណួររបស់លោកគឺពាក្យនឹងគឺសំខាន់ល្អណាស់ចឹងបានជាយើងត្រូវដកស្រង់នៅពាក្យពេចន៍នៃសំណួររបស់សកតេវរិយ៍ហ្នឹងហ្នឹងកត្តាវតានុខោផានភន្តេភិក្ខុសង្ឃេតេនេតាន นหาสังขยังวิมุตตาหาวเตอันนี้ที่1อ่ะประตอบมาទៀតบ่าบ้านอัจจันตะนิทธาวที่2อ่ะที่3บ้านอัจจันตะโยกะเขมไมไอ้บ้านที่4อัจจันตะปรัมมจารัยที่5คืออัจจันตะปริยาสานาว ហើយនឹងទី6នៅសេថោទេវៈមនុស្សសនន្តិអានឹងគឺចំណុចនៃលក្ខណៈរបស់ភិក្ខុដែលនៅមានអាសវៈទេក៏ប៉ុន្តែជាអ្នកទៀងតតជាអ្នកទៀងតតនឹងបានត្រាស់ដឹងតើមានប៉ុន្មានអីចំណុច របស់ភិក្ខុនឹងគឺវាមានលក្ខណៈ6ចំណុចយល់ទេចំណុចទី1គឺជាភិក្ខុដែលបង្អោនទៅរូបភពឬក៏បង្អោនទៅរូបព្រះនិព្វានល្អគឺជាភិក្ខុដែលមានចិត្តបង្អោនទៅកាន់ព្រះនិព្វានដែលជាទីខ្សែទៅនៃតណ្ហាគឺថាមានតែការរលត់ នៅតណ្ហាក្នុងព្រះនិព្វានតែប៉ុណ្ណោះឯក្រៅអំពីព្រះនិព្វានហ្នឹងគឺមិនអាចធ្វើឲ្យតណ្ហាហ្នឹងស្ងប់បានទេនឹងត្រូវតែស្ងប់នៅតណ្ហាក្តីឬក៏ស្ងប់នៃរាគៈទោសៈមោហៈនឹងក្តីគឺស្ងប់នៅក្នុងព្រះនិព្វាននិព្វាននឹងគឺសកតេវរិយ៍ ពោលតែពិខុដែលមានចិត្តបង្អោនទៅកាន់ព្រះនិព្វានទេមានចិត្តទៅកាន់ព្រះនិព្វានហើយលោកបញ្ជាក់ទៀតថាអាចន្តនិថោជាអ្នកដែលមានសេចក្តីចូលចិត្តទៀងអានឹងដែលយើងត្រូវពន្យល់យល់លេងចឹងហ្នឹងហើយតមកទៀតអ្នកមានសេចក្តីខ្សែមខ្សានចាយោ គេនឹងទៀងទៀតពេជ្ជាត្រូវតែប្រាសចានៅយោគយោគគេហើយជាអ្នកប្រព្រឹត្តប្រសើរគឺថាប្រសើររហូតជាព្រហ្មចារីរហូតអត់មានទៅអព្រហ្មចារីអីទេគឺជាព្រហ្មចារីរហូតប្រសើរហើយនឹងមានទីបំផុតទៀងហើយទីបំផុតហ្នឹងគឺអី គឺព្រះនិព្វានគឺត្រូវតែបានទៅដល់ព្រះនិព្វានព្រះនិព្វានហើយនឹងជាភិក្ខុប្រសើរជាងមនុស្សនឹងទេទេវតាយល់បានអីអញ្ចឹងហើយយើងបានគាត់មកយើងបានគាត់អាសិក្ដីដែលមានចិត្តបង្អោនទៅកាន់ព្រះនិព្វាននឹងសង្ខេតេញ្ញតនហាសង្ខយវិមុតតោនឹងគឺមានសិក្ដីថា សូមព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅបដិបត្តិដែលជាចំណែកខាងដើមរបស់ភិក្ខុដែលមានអាសវៈអញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងនេះគឺសម្ដែងចំពោះអ្នកដែលមានអាសវៈទេហ្នឹងហើយសម្ដែងអំពីអីថាសម្ដែងអំពីបដិបត្តិនៅក្នុងនេះយើងត្រូវថែមសម្មាបដិបត្តិយើងត្រូវដឹងថាជាសម្មាបដិបត្តិ ជាសម្មាបដិបត្តិ នឹង
bóng sẽ cả tế về nâng xa xu hướng chân hay bà ra hắn bà chế chân chân đẹp rồi bó sẽ cả tế về nâng ảo dường chân thà cứ sẽ cả tế về nâng miền bóng nón chân đấng ổng bí chân này này thò này mùi tới miền bóng mán chung bó xa má bá đế bát rứt có xung chung bó xa má bá đế bát tì đại miên đó thì khó đại nữ miên á à sở vệ đối cho nó cả đại bằng ao chết tử cánh bệnh nếp bì nô chẳng vô bà này tế chẳng bằng khi nhóm đạm máu thờ cả lại nâng việc tiện tiến chung mùi nâng chăn tế vô lên chẳng đó nâng cư dường còn ta ở bàn đăng thờ chẳng tiếc để cả là ông bị cả đắp nơi thô rồi bỏ phải ông bàn dù lên chân hãy chẳng tiếc ní để dân cua chăm ở việc chọc mình bạch lịch bạch mơ lắm cứ dân tới đơn thà cá chùm ra nơi ả rê dư mẹ bỏ cóp để ông bàm bay bỏ cá bỏ bê tới đàm bay nếp bê tìa khá đấy đàm bay bê nếp biên khá đấy từ miên chăn tiết chỉ muốn là thang chỉ rứt cổ đáp toàn đến chẳng nếu để dân trâu chăm bạch mạnh tế nhớ nâng cứ từ miên chăn tiết chỉ rứt cổ hãy chăn tiết nếu không tin ý cứ sẽ cái đấy bình chết chô chết nâng thơ vơ vô lấy chẳng hãy nâng thơ vơ ấy đàm bay nhắn nơi có sau là thó để trở cả là bỏ miên chăn tế chỉ mua là than chỉ rư côn nâng tế vì mình ai bình rưng nơi côn là thó đợt tế tế trở cả là nó viêm ai bàn tế đôi dương nê rô xì là ngài anh chả ta dương miên chăn tế không ca miên là bò rô xì nó dương pinh chất đại rư tế hãy bởi xanh là pinh chất dàng mạch đại Karosi bò dương bò phết tư cứ một miếng nhức chân ta mà đòn vô lên chân nó việc đó việc thó chánh vì chăn tiết để dưỡng pinh chất nâng rô si vô lên chân ấy cái ca ấy có đôi khăn nha đè mình đã ọt miên chăn tiết hay thó trở cả lao nung đã miên tế ấy khờ sân khánh cứ dư mơ đôi chìa bà rông một bộ lý sát để bà ông prathana nơi bút tập hôm bà ông miên chăn tiệ đẻ nó miên ăn chăn tiệ nơi khăn nông ông này áp hị ni hà tiếng bầm bầy chân nọc nè vì miên chăn tiệ nơi khăn nông nè ai bà rông chìa khá bốt trâu miên ông chăn tiệ đẻ nè có trâu tay miên á kia xa vẽ miên đẻ có trâu tay miên cứ nếu để bán chú bí sá ma sám phốt sẽ đáp thô miên sĩ kia đây prathana đẩm vệ đó nơi sĩ kia đây tốt ấy bán có trái tài miên chán tiệm nè ọt bán tê bởi dương này dễ ọt cứ ọt bán tê hay dương cầm áo bưng bái tới lưu thà ô thô tầng lái ca lăng bí bạch cháy chăm kết miên chán tiệm mà bí nát tê vì bất hai rương nâng vì miên thô na đi cài lãng cài ông bí bà cháy vì sách tới tìm nét tình nuông cài lãng ông bí bà cháy tầng ô để bỏ ông trông xâm đầy nè có bằng tay chung bùa côn nọ thô ở vây vì cài lãng ả sáy đầy xa hát vì cài lãng ả sáy đầy xa ổ bá ní xay nâng vì tớ miên chăn tiết chì ổ bá ní xay vì tớ miên chăn tiết chì hai tờ ai nói khôn ní lo bận chuyện ta miên chăn tiếc chỉ rước cuol cho mà rước cuol khôn cá propret nới samá pa đế bắt samá pa đế pa tì nâng bàn trong từ ở quạt nâng tập toàn đến chán bờ sen để dưỡng năm nơi thô rồi bỏ phải ăn hái bờ dưỡng miên chăn tiếc nâng mùi tới cứ ôi miên đi tha về ăn miên bàn ấy bạn ấy chỉ xây chế thông đông của phùn ấy nà mò tế bố vì ọt miên chất nâng thơ vơ ấy phóng bố còn ta mau sạch đạp tớ mò riêng chẳng tớ
nâng vì ớt miến vì ớt miến à cơ rư đôi đôi dương khơi thơ và xa đến khơi cái bọc cơ rư đè ấy cơ rư nâng mòn đè nâng ngay bờ ớt miến cơ rư ta nên nó slap bởi hai tại mình đôi mà chân nằm bóng rồi lùm lời nâng ngay vừa lên dẫn ấy khăn ông cá bỏ bệnh bà để bắt có trời miến cơ rư bỏ rồi bỏ bà đệ bà tía rồi bỏ cặp bà để bắt đè ấy bây giờ mình pro bọc cơ rư nâng ơi mòm thế dương chọn ta ơi bàn cà ơn cùn nó thò màu phí ná bộ ọt miền cử ấy bò này vô lên chứ chứ bàn dịch trâu ơi miền chăn tế nâng án chữ rứ cồn hay miền chăn tế hai có mến miền ta chăn tế nâng hay ai xâm rách tớ bàn đã vô lên chứ bộ thó về miền ốc bàn đi say đòn khní bà tò chứng bán gì về trâu mà tiệt tốn chùm mũi nâng mình nét sạc ra nâng cứ mình xâm đau vô ác có xoal để xâm đau vô cố xoal để chỉ vô ní sao mà nét sạc ra hãy cả na miên vô ní sao mà nét sạc ra ấy biết bác đi xe bộ phụ ni vỡ rần nạ biết bác đi xe bộ phụ tích thế biết bác đi xe bộ phụ miền nè việc bác đi xe bộ phụ sang giàu trên nệ ấy đó mình áo chỗ rùm cho mùi khăn nông ca bỏ bớt xa má bác đế bắt nâng xa má bác đế bác thì lại đòi xa miến mẹ nế sợ cả đó để chết thơ vô tốt khăn nông chết ở trâu tùm nôn lòng môn nâng vị thay ná có chía có cổ sọ mà nô thơ vế rì vị thay có chia có sở cho lông chôl mà không chạc khổ thơ vế rì vị thay có chia có sở ai ca chia sao tạ thơ vế rì vị thay có chia có sở chẳng bán vị chôl nữ khổ nông rụ bổ môn đi dương sạc xa bệ á vị thóm cả ná chạc khổ thơ vế rì vị thay chia vôn nữ khổ nông nâng chia ạ cổ sở lấy mà nô thơ vế rì vị thay tư tư trăm bạch chia ạ cổ sở dơ lên dẫn nè đôi chị ca sắp đáp ra bỏ dương nè bở sân dì sao ta thuê rì vị thay chất ra bỏ dương chịu vòn nì thuê nâng chị ạ cổ xó lấy chlón chul mọc nông mà nô thuê trâu để chị ạ cổ xó lê chịu vòn đói nè anh thuê túc mình trâm trâu nè anh thuê túc mình trâm trâu đôi chân á mình mên mình trâm trâu trâm tại sao ta thuê tế chul mọc nông mà nô thuê còn nếu khăn ông phép chỉ á có sao chứ ta chứng ban thì ca để dương dương sự kết mới chết dương nơi phê để dương á vô thì sao mà nên sẽ cả ra dương không dùng lấn dương không tiên sẽ đạp bên coi mà ta ọt đăng tự nà thế ọt đăng tham mấy thế khơi nhé khăn nạn nếu mau ông phía ấy mau ông phía à út thật chắc nó bị chôn được thôi chịu vốn được khăn ông mẹ nó thuế vì phát phép chỉ có sao mà chỉ á có sao thơ dương coi chăng dương ba phân nê chăng dương nghiêm chăng còn tay dương ọt đăng ở vầy tầng ọ à sạch đáp ban có sạch đáp mình ban à sạch đáp dưa có sạch đáp mình dưa hay à ca minh có rút nâng cụ minh còn rút nâng khăn ông đăng tiệt minh có rút nâng khăn ông bà thơ nâng khăn ông đăng tiệt à nâng cứ đói xa thuê thì thấy rồi bỏ dương nâng cứ xuất sân để chia á cố xóa là sai tới đó dỗ tôi thấy tôi nói á vô ni sao mẹ nè sơ ca ra chân chung bùa ca bà bật bà đệ bát để chia sa ma bà đệ bát rồi có sa ma bà đệ bật tiên ní vì tôi tới chăm bách miên vô ni sao mẹ nè sơ ca ra cả nà vô ni sao mẹ nè sơ ca ra chân thuê rì vì thay này thuê nà có chia có sọ vô lên chân hay cả nà chia có sọ hát việc bác ở cá ở côn ở thò nâng trở cá là hai giờ lên chả nè số bây giờ vô đi sao mà nên sẽ cả ra còn tại bản nhà thân á đáp nơi bề thò nâng có chia cổ sò đấy à sấy đó vô đi sao mà nên sẽ cả ra bớt sân ở miền vô đi sao mà nên sẽ cả ra à sốt ta mà dễ bản nhà nó cứ ở cứ ọt miền chân tâm ở đó à, nâng dư một bách như vậy rồi hô tất đó thò không cả bà để bắt đấy cơ là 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 cơ là
ដែលជាគ្រឿងចងចាំនៅថដែលជាគ្រឿងចងចាំនៅថដ៏ឃ្លានតិចដែលបានស្ដាប់មកហើយរបស់បុគ្គលអ្នកដតី
robot bộ cuốn nẹt đỏ tí sầm đánh thả sầm đánh thả bài cả phần đó ra thò từng ní cua đằng chợ bạc bất áp hòn đà rạ vệnh thò tình ní cua đắng chợ bạc khàn ní dương mơ ạp nây sọt tạ mê dịa bà nhá rư cò sọt tạ mê dịa nhiền cứ thà sầm khăn chùm nơi sầm khăn ta cứ chọn chám nớ thò giờ lên giá chọn chăm nơi thò nó chọn chăm nơi thò nà đấy cầm bông sẽ đáp nè cầm bông sẽ đáp đây nè đợt tí xóm xóm đầy thà thò từng ní cú đắng chợ bạc ta ta dân chăm đầy rồi tê thò từng ní cú đắng chợ bạc dân chăm đầy tê dân chập bàn đầy tê à khả nã đầy dân để nè xóm đầy thà thò từng ní cú đắng chợ bạc để dân chập bàn á khả nạ nâng cư tu sật tế để cầm bông để sật đạp nâng á cứ dân a chăm bàn phá liềm màu ổng phí sật tế vì mình vùng với nơi khốn chương trình nhé để bán sật đạp màu ở thò từng ní cú đắng đằng chợ bà dân chăm chẳng ta bỏ giờ lên chẳng hỡi sật tế thân nạ sật đạp hay nâng bà nhà thân nạ sật đạp đó cả rùm chùm mùi nâng khnía a chlắc khnía tự vinh tự máu đòi tại bàn nhà vinh bàn nhà cứ thà thơ ơi đăng ở vây để miền này thà thò từng ni cú đăng cho bà cứ đăng ni nâng khăn ông nâng tại mặt đó sợ tế nâng dòng dây sợ tế nâng bàn nhà thân ạ sợ đạp thế đó mình dây sợ tế bàn nhà thân ạ sợ tập thân đấy nó sợ tệ thân ạ sợ đạp nó cứ thà kỳ sầm đầy mơ dùm lư nè thò từng ní cú đắng cho bà nâng để dân chập toàn bàn chân đòi xa sợ tệ nâng vía cầm chập bàn nâu ốt thách thạch chả bàn vía ai chăm chân bàn chưa lên chân con tế bà nhá vía đằng này ở đây thò từng ní cú đắng cho bà nếu vậy đằng ạt được khả năng thò nè con tế bà nhá thân á sợ đạp nâng ảnh vừa lên chân hãy bánh nha thân ạ sợ đạp chủ mùi nó sợ tệ đó cả nà bánh nha cát bánh nha nâng ảnh để nhắn nâng vô ní sao mà nê sợ cả ra nên cứ dẫn ở trâu đằng chân vô lên chân nè đôi kì pháp bảo ta cái nệ để xâm đánh người ta thò từng ní cú đằng cho bà dưỡng chăm bà liềm hãy ấy bàn dưỡng chăm bà tha khả nạ nâng dưỡng ọt bàn rì ấy rì mê tàu nà tế vì bố sợ tế vì chôn chăm vì chân cho nẹ mùi thò to cho mùi nâng tèng tèng to tà nâng ni ni to cho mùi nâng cua cua to cho mùi nâng đần đấng to cho mùi nâng chợ bà thò từng ni cua đần chợ bà sợ tế ọt cho lòng chân cho nẹ đần tế anh ấy sẽ hiểu được cái ọp rôm trong cả sắp đập nên quyền chàng hãy đòi tới bà nhá việc cả rôm chung mùi nó sẽ tệ đá đáo miên dô ní sao mà nên sẽ cả rá đấng nơ nấy để bàn sắp đập màu nâng ảnh hãy tròn chàm nâng ảnh nắp toàn nên chàng nâng để dân trừ ở bàn dô quyền chàng nâng ạ bán dân khàn máu bán dân cho quần toàn máu át thi bài thà thi bài thà hãy khi nhóm bình dùa chân chân nâng ôi ta đăng thà khi nhóm cũng bông tới bình dùa nơi khờ nông rương ráo để sạc cả tê rít bán xa xua tớ bỏ ổng trung ta xong đại màu thà nè
để bàn sắp đặt bị mò thả bộ cốt mình cú vào cánh nơi thó tiếng buồn khởi nhé à nếu dân trời đăng đó à nếu việc tiệm tôn chúng vui nâng sọt tạ mà dễ bà nhá bàn dịch nhóm trời lớn vô sọt tạ mà dễ bà nhá nâng máu màu bình dôl màu bạp vừa tới tiệm tôn nâng à nâng vì ở toàn chôl không rương bà đệ bà tì chôl thật không rương sẽ tập bà tháng vì ở toàn chôl ấy vì lâu vì cùng bông tại vì chôn mốc thật ta để bảo ông sầm đen chấn dựng bàn đập hay dựng bàn tổ túa dựng bàn căn vuốt mỏ đại rư tề vì bảo là chấm nói để bảo ông trung sầm đen nơi bảo thọ nâng cao xa cái cha nó cùng cha xa xuống về miền buôn chấm nói căn vuốt muối sầm ma tiền muối hay kha han muối ai hiền muối hay nâng rí rì mùi krup chấm nói nâng từ miền chùa bùa dựng cầu cầu này nơi phế để dân đáp nơi thọ rồi bảo bệ ông nè trường cá dân đáp rồi không buồn chấm nói ọt đang buồn chấm nói đang có miền nè nơi bị ọt miền chẳng mong chấm bùa dương nè à can vô còn bàn à sa ma tiền ta can vô ọt bàn đấy ọt sa ma tiền về tao tệ can vô phong sa ma tiền phong mà về nhăn nè sẽ cái đây ai hiền bàn giờ lên chớ và đôi chân nẹt rô xi chớ giờ lên chấn bởi dẫn đăng ta trình anh hả mạch bề phliên khai phliên tàu đấy á hả bà đăng thả ê về văn đăng tàu tinh trình anh chùm đánh bàn cho ra anh chấn bề phliên tàu tàu anh nâng à hiên tàu nâng à hiên tàu nó bị chênh vì sự tù nào tích ta máu bị bán đăng thả à nâng vì mục là bán chóm chùm nâng ê ca bà bếp bà để bắt thó có đôi khi nữa đấy cứ tha ao tập ban khơi thô hái cứ tha hiền chân tập rồi hãy bỏ ban khơi thế còn cha nâng ai du du mau tới bắt tới mau tới việc máu phi về ọt ban nào vay mau nó về ọt ban nào vay bỏ máu ban mau bán mau tập men tên là lời đừng mình chăng bờ sân chơi lời thà ao tập mau riêng tập lọt tập vĩnh mà rồi đó là ao ra ngày mau mau tầm số ọt miền lôi ao tiệt vậy đăng ta màu bán màu bán màu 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 anh nói với đôi khăn này chứ riêng thó sẽ đáp thó bà để bắt thó bởi dưỡng ọt đăng thật bán ở vây thế với đây không bắt răng ọ màu tư mà chân nằm ọt bán ấy phóng đăng ọt đăng thật luôn ấy bán ấy phóng nơi ta phê khai ta thuyện là rộ ta lộ hốt anh nâng tôi vui vui ta ọt đăng bán ấy vì chết tần này từ này từ vì mà ai chết ta hiền từ hiền từ mình chân ấy cả nè chùm nánh với trời hiền hiền đòi ban chùm nánh mến sa bài chân sa bài mến á vệ tới tới rí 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 dơ lên trời nè nghe dân tại bó tha a thị bài đò khuyền tích cao presasada cao presasada rứ sạ prum bạch cha rầy cal presasada rư sạ prum bạch cha rầy nẹ cu cổ rúc na mà nẹ sạ prum bạch cha rầy nâng đi xâm đáy nâng sạ ta chỉ nẹ đi cu cổ rúc nẹ cu cổ rúc na mà nẹ đó khía bản tích xâm đáy nơi thó thả xâm đáy nơi thó thả bạc ạ phần ra thó từng ní thó từng ní bộ cố đó liên tích bộ cố trở đăng chợ bà thọ từng ní bộ cố trở đăng chợ bà bất áp hòn ra huỳnh khăn tôi sẽ tỏ tới tiết
sotta so so to hay chọc pí sotta đây chỉ kêu chong chăm nâu thó sotta đây chỉ kêu chong chăm nâu thó đó clear bản tích để bàn đập mọc hơi để bàn đập mọc hơi đó clear bản tích mua thả tôi sẽ có hôm đó clear sao ta vệ thiên nè so đã sợ áo to sợ á vô thua sợ á đòn nổ chmô tha sao ta vệ thiên nè bạc vùng cờ chó tư xê khiếu cướng chong chăm nơi thò Krương chong cham nâu thọ Để bàn sẵn đập mọc hải Để bàn sẵn đập mọc hải Bất vung ca trò vinh Khăn Sơ sê to tự tiệt Pành nha Chỉ cường đăng Pành nha chỉ cường đăng Sao ta vệ thiên nẹ nút Panya chỉ kêu đằng sau ta vệ thiền nè nốt đó kia bản tích cứ Anh nha chỉ kêu đăng sọt tạ nổ Cứ bánh nha chỉ kêu đăng sọt tạ nổ Đó clear bản tích bàn đó bàn đờ bàn nhà chỉ kêu cầm nót hết bàn đờ bàn nhà chỉ kêu cầm nót hết đó clear bản tích chmô tha Chúa tha Thế xây cả hòm sốt tạ Mà dịa nhiên Chúa tha sốt tạ Mà dịa nhiên Khàn Bánh năng Thế cái đây để chia sốt tạ Mà dịa nhiên Nâng cư hình chân cho mơ Sa thăm ấy Bạn nhà chia sốt tạ mà dịa nhiên ta đôi mặt đếch Ý mê thòm mê áp hình nhầy dịa tế Tê sợ dân ta xá Đấy chỉ kướng tròn trăm nữ thó Để bàn sẽ đập mọc hơi Rồi bó bộ cuốn nịa đỏ tí xâm đàn thả
thọ từng ní cú đằng chợ bà á à thị bài thả cá bê sa sợ đà rứ sạ prum mà trà rấy nẹ cú cổ rốc nà mà nẹ xóm đai nâu thó thả thọ từng ní bộ cố trữ đằng chợ bà xót tạ đai chế cương tròn chằm nâu thó để ban sẽ đập màu khởi chung mô tha sao ta vệ thiền nè cướng tròn chăm nữ thó để ban sẽ đập màu khởi bánh nhà chơi cướng đằng sao ta vệ thiền nè nốt cứ bánh nhà chơi cướng đằng sọt ta nốt bàn đó bánh nhà chơi cướng cầm nọt hết chúng một tha sọt ta mà dễ nhìn nâng cứ sở rộng sẽ cái đây máu cứ tha bà sân chìa dương sẽ đạp hời ọt bàn tròn chăm tề miền sọt ta mà dễ bà nhà đề nâng à ọt miền tề có vật thế à à để dương sẽ đạp hời hay để thơ ao dương tròn chăm bà nó lô bị chìa thả đứng sau ta về thiên nè cứ chỉ cứ muối để tròn chấm nấu thó để dưỡng bán sắp anh nâng cứ việc cá rôm chùm muối nâng chật chân ta mà đòn chật dưỡng vì bị chật na tại bán sắp đập máu cứ vì miên à sắp phê vệ muối vì thơm áo tròn tròn chạm bàn hay à sắp phê vệ nâng công áo tha đọt tê na cứ sắp tê nâng bán bánh nhà nâng ai đập toàn nên chứ chân bán ca sắp đập và bò dưỡng bỏ ọt miên tu sắp hiệu vệ nâng tế vì ọt dưỡng ọt chung mô tha sắp đạp tế hãy vì mình rùi nhìn khuôn đi phong mình chung mô tha sắp đạp ấy vì ọt từng rùi khuôn đi phong mình rùi khuôn trong nhà mẹ trong dưỡng ọt cố rục ọt cao ọt cái này hay mình cố rục nẹ na mình cố rục nẹ na và hay thế đó là bật thô bó phê xa ma xa bốt đi mình cố rục ní vì cố rục thân nạ xa ba ấm ná nè xôn bây tập bọ dương mơ thành nạ xôn bây tập bọ ông nơi tại cố rục hay dương vì ọt mên bọ ông phó dương tự dị ọt cố rục bằng ta vì cổ thân nạ và phần nạ ta à nâng vì ai mau tự dương lòng tự dương ấy tự cố ấy dân ta đại xám dương mình cổ rục cao cái hay cao mó lòng nguồn lòng nghi lòng ngơ kết ấy mình lít mình đăng ấy chân ta đói tùng vớ đi dương thơ vơ tí nâng ai nô no. Anh nâng cứ dân ta ơi khơi tô nị ca sạch đập nơi bà thò nâng chẳng bàn ta cả nà dân sạch đập nơi bà thò ta dân miên bàn tròn chăm thò để dân bàn sạch đập nâng đại rư tề tại dân ọt bàn tròn chăm tế vì ọt miên bàn sạch tạ mà dĩa bán bàn nhà ấy tế vô lên chẳng nâng à chẳng dân khơi thà nè à tròn chăm nơi thò nâng hát vì miên bàn nhà mối cứ bằng nhà đó đăng được không thó để chọn chạm nâng tới tiết anh này ở bằng nhà đó để việc để phong sống này ta cầm nọt hay đó việc quạt ra nơi ở với địa bàn sắp đập hơi chọn chạm nâng tiết nâng ấy được hai ta sọt tá mà dễ bán bằng nhà vô lên chẳng chẳng là thó để chia sau ta về thiền nè đó cứ thở chỉ cường chọn chạm đó cứ ao dương tới đăng thản đứng ngay tu sự tệ đứng bán bàn nhà để trồng lược vô máu tới giờ tệ đứng việc thôi ao dùng về nên không chuẩn dễ chuẩn chuẩn nhẹ hay là bàn nhà và thôi ao miên vô ní sau mình để sạc ra đằng này đằng à đằng ấy bàn nhà vừa cất lơ à sao ta về thiền nhẹ đằng tới tiệt đằng thả đằng ẹ thọ từng ní cứ à tham ánh trâu tệ đắng chợ bà nên à bàn nhà lơ à ca tròn chăm nơi thò nên ai nè bàn nhà nên ai để cho một thả sọt ta mà dễ bán nhà vô bàn đó ấy sọt ta mà dễ bán nhà nên vô ta thua ấy vô anh nên ai vô sọt ta mà dễ bán nhà để tròn chăm hay để đằng nên ai đã bấy vô tới ta để bắt tạm vô lấy chứ bọn miền sọt ta mà dễ bán nhà tới bán ấy vô ấy tới ba để bắt bởi dưỡng ở miền trăm ấy phong vô lên chứ
để dân sẽ đạp máu bình chẳng còn tới nơi không tin đi bọn xong đánh tên tí tê nếu bọn xong đánh sắp bế thông mía nì liến áp hít đi với xa giá tệ nè ta dân tròn chạm bàn hãy bàn nhà dân bàn đăng thả ô bọn bàn xong đánh bạp máu thả bộ cố mình cú bó cảnh nữ thó tiếng buông vô lên chứ nè à bàn nhà để đăng chẳng là đăng ấy kì hãy thả sốt ta mà dễ bán mình mến chia bàn nhà thả nạ ba để ba tế dân đăng thả ô chân cứ ta thò na cả đói thò na cả đói à tham mà anh mình cứu pro cản nè à để pà nhà đằng chăng đằng ấy nâng mến pà nhà pà để bát tê cứ chỉ pà nhà sập tạ mà dễ bán nhà đáp to nên chẳng bán à sập tạ mà dễ pà nhà nữa ví dụ tập về châu là ví dụ tập về châu tập không cả pà để bát trâu miên ai miên vô ni sao mà đế sa ca ra ai tiết còn tế bỏ ấn bỏ tiền vô đòi sân khái cứ thà trâu đấng chợ bà vô lên chứ nè trâu đấng chợ bà thò nâng cứ trâu đấng chợ bà ca để bàn đạp mò thà bộ cố mình cua bà căn nơi thò thằng bốn bộ cố nút gọi đấng chợ bà à phì chia nè tệ nâng à phì chia nè tệ nâng nâng bàn tu bà nhá bà đế bạc à nâng tu bà nhá nực nông bà rế nhà à nâng bàn tu bà để bà còn tế bà ông xong đánh với sân khai vô lên chứ xong sắp chấm toàn bàn này cầm hỏi tớ na tớ này nâng ấy sắp chấm toàn này bà ông xong đánh sân khai thà lúc cà ná bàn sắp đập bị thà bộ cố mình cú rõ cảnh nở thó tiếng buồn vô liên chấn bán phong xong đây ta buộc cồn nút co rồi mấy đắng chợ bạc à thị chi nè tệ để phong xong đây nếu vì dừng khai chọp na vô liên chấn còn tết bờ phần rìa với nhà mày cao nam miền sọt tạ mà dễ bàn nhà hời dường vô đắng thả thò mình cua bờ cằn mòm hời đôi chân nó ta dường miền chăn tệ đang bay bờ bệt tử mình bỏ cảm đại rưu tế anh ạ để vô sốt tạm mà dễ bàn nhà vô máu chia cứ sốt thán để bây nhắn nơi chán tế ở cả là vô lên dẫn ưu tìa hò mà thà lập bốc hàm ánh công dốt cầm bách tự cạp kề vô lên dẫn này hàm cồn chứ nó cồn vì chọn tự cạp kề vì khăn khăn yêu với chọn tự cạp ấy ở phúc hàm ta ấy công vô công bất tự cạp kê chẳng vi lư đề đó là vi lư vi tròn trăm đề vi tròn trăm ta ấy công vô công tự cạp kê tròn trăm đề về đăng ni thật công vô công bất tự cạp kê nào nên cứ chia sọt tạ mà dễ bán bàn nhà đọc toàn đấy hãy bàn vô sọt tạ mà dễ bàn nhà nữa ta nè ánh pin chết không ca thơ mình vô cầu bất tật cặp kê đại rưu tệ vì tự mê ở chăn tệ nâng anh nâng chung vô lộ tờ tám ca pa đế và ca pa đế bạc ta vì sạch đạp hơi vì vô hơi vì đăng nực không dịch cái đấy đây là bốc ham khót hơi ta vì miên chăn tệ pin chết nâng thơ tám đại rưu tệ thơ tám tự cặp rưu cầu mình cặp thơ tám cứ mình cặp vô lên vì chân pin chất nâng thơ vơ nâng đại rưu tệ vô lên chẳng bảo vệ mình pin chất nâng thơ tam tế vì tơ cạp đà vì có chứ tơ cạp hả vô lên chẳng còn tế bảo vệ miên chăn tế vì miên chăn tế nông ca pin chất thơ tam tế bằng đam lập bục đại pháp đó vì tơ cạp kê đà đại vệ mình cạp kê nâng dàng mạch khla nâng ạ miên chăn tế hả miên vô ní sau mà nè sạc ra hơi trâu miền ai tiết sạc thê ai tiết sạc bây tệ ba mỗi chuyện tiết ở bờ sân chế anh xâm lạc kê mến anh rô nơi đói sru tế về trâu miền ca phê ai ca làng vô lên chá nâng anh tùm róm nâng rô hốt đó ta ọt cặp kê mến nó việc bàn sạc cái đây sọc đây sọc rô hốt đó nè chúng ta cặp kê đó là nghệ lá lên khơi cái ao con cái vô xa lo mà chùn đạo cho mà ao mà chàn mà
hay bơ sân tới cắt kế ban sờ mà chú đưng đai à nó bị nức khơ ấng chăng vô lên chăng ấng chăng ba dư khơi ta ô à thôi anh bơ sân tới cắt kế khó vần đau đưng à hay kế tới miên khăng ấy ấng ăn rồi đợi cho kế vô mà chú đai vô mà ao ấng chăng à vô lên chăng anh ấy để dư đưng chà ba tha ta lết ta phol nây ca để dưỡng mình ta cạp kê đó ta dưỡng đăng chợ bạc đầy rửa tê đăng chợ bạc trong bàn ấy bán xa lo mà chùn đăng mà con chàn đầy đăng đăng dơ lên dần ai ca pa đi bắt nây thô để phó ông xong đăng thả bộ cốt mình cua bỏ canh nơi thô tổng buông đó đó tê đập bàn hái có đăng đăng chợ bạc đăng chợ bạc dàng mệnh đăng chợ bạc thả thô tổng buông nâng anh cứ tam bết mình mến à tham à anh mình mến sát bộ cổ tế vì việc con tế miến sập hiệu viết lệ khả nạc biết sập hiệu viết lệ khả nạc công trao lời sọ nè dư ấy rưng dư ấy cả đau cứ ta biết sập hiệu viết lệ khả nạc cứ mến tờ rô chú mô tế vì tờ rô lệ khả nạc rồi bó sập hiệu viết anh ấy cứ chỉ tứ đau rồi bó bà nhá thân nạc bà rế nha có phần tái dương này dễ đặt cái này dương khơi ta dừng dễ ta đằng chợ bá nở thọ nắng niệm thọ chúng nghĩa sẽ đáp nắng mến đằng mến mến từ vô rụp thọ niệm thọ để chỉ mua vô mau như thế cứ việc chỗ từ đó sập hiệu vẽ lẽ khác nã để bằng hai thà ní chỉ rụp thọ ní chỉ niệm thọ để mình mến chỉ dưỡng sạch bộ cột bây giờ này cứ trở này dễ này khá nóng cả bác để bác cứ sự phía về lại khả nạ bây giờ áp tình này này bác để nhà áp hình như gì nâng cứ thả cứ chết cứ đăng đói ẩm ná nấy sự phía về lại khả nạ cứ thả dân ọt này dễ chào bây nâng bàn tề anh ấy đi dân trở này dễ công sống bố vô bia đợt tây xê như ông bí bật trái bệnh đó nên là thạc cả thai vô màu bà nằm ở smok xa mà anh chả ràng dương bà bia nà để miên nữ khăn ông bật trái bệnh đó miên nữ khăn ông áp thạc cả thai vô màu nỉ dê dương tớ chôm đai tớ vì mình chỉ lộng bác vì là ha dươn vì là ha chạp chạp bà đôi chân á à đồng bốn nữ dương trâu nỉ dê dịp hi vệ lạ khả nạ chữ mũi nâng bà rì nhà bởi này dưới ông bí bà rây nhá kê này dưới ông bí sập hiệu viết là khả nạ nâng tầm mở đỏ kê ôn mê này dưới bí sập đọt tây đọt tây ná nóm ở việc bạc kết smok smang chả ở này tê cứ kiêng vô tập bảo ổ rồi bảo rây ổng nâng bí ạ bí ạ hôn lộ bà nó bảo cực con rồi bảo dưới ngay công tập bảo cá bí ạ đọt tây máu thua ở smok smang ạ ná mình vô nông rương thô phong ạ ná máu mình vô nâng bí đợt tây đây tiết ấy em phong tớ đòi du tớ với chụp bốt chụp bò chẳng biết đầm bốn này bà rì nhá cứ cả đấng đòi ẩm nát này cả đấng nóng sập hiểu vết lẽ khác nè chăm ban đây nè anh đang trong đang cọt ao vậy chăm bữa tớ đòi bếp trong cọt ao vậy còn nick trong con là quần chùa chờ đó là dân khơi bàn sờ mà chun đã mà chàn máu dân đang thở cả mình sầm lạp kể là tập họ bàn dạng đằng mẹ giờ lên chẳng ấy để dân bàn sẽ đặt nơi thô rồi bỏ phải ấn bộ cuốn mình cua phải căn nơi thô tầng bốn là tập họ à phi chia nè tế cứ bằng nhã đằng chợ bác nấu sợ phi viết lệ khả ná để chia ru bỏ thó nâng niềm bỏ thó để cầm bóng tại phá cọp tam phlâu phnê chứ có tam phlâu trơ chía rư có tam phlâu ẩn đát để chía à róm bạch chốc bọt chưa lên chẳng nè nâng chôl bà đi bạc à nâng chạm gì về rừng cư bà nhà thân nạc bà đi bạc tại mà đó chưa lên chẳng chứng thò để dân sẽ đáp bảo thà bộ côn mình cua bà căn nơi thò tầng buông nâng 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 cứ chỉ thó để dưỡng con để bán đáp vô lên chứ có vấn đề để mình bật cành bán dạng mẹ mình dưỡng côi kích ớ có bật cành đâu hay ta còn bật cành mình chân thế cứ mình bật cành nâng đòi xa áp hi chia nè tệ nè tệ nè mình bật cành nâng đòi xa xây tiệt bà rị nhà nè tệ nè
ແລະມັນປະກັນນັ້ນໂດຍສາອະນຸອະວິຣຍະເກນຸປະສະນາໃນເຕມັນມັນມາປະກັນໂດຍກໍລະທາມັນອັງມັນອັງຈັ່ງໃຫ້ທາມັນປະກັນຈັ່ງຕື່ມຮູ້ເດເວຄືມັນປະກັນນັ້ນຄືແນ່ນາໄດ້ມັນປະກັນຄືຈະປັນຍານໃນក្នុងວິປັສສະນາຍານໃນເຕບາດມັນປະກັນບ້ານບໍ່ອາດມີປັນຍາຖະນະວິປັສສະນາກາດຫຼັງເດໂຕຍັງຖ້າມັນປະກັນມັນປະກັນກໍບໍ່ເນື້ອຕາປະກັນໄດ້ ពីព្រោះធោសភាវៈដែលកើតនៅក្នុងទ្វារឫទ្ធីវាមិនកើតតាមមាត់យើងថានេះទេយល់ទេអញ្ចឹងអតិថាអត់មិនប្រកាន់ហើយវាកើតតាមមាត់យើងចោះអត់មែនទេវាត្រូវយើងនិយាយតាមអាស្អីដែលកើតឡើងអានឹងបានត្រូវយល់ទេអញ្ចឹងដែលមិនប្រកាន់មមនឹងមិនប្រកាន់មមនឹងគឺជាអ្នកណាដែលមិនប្រកាន់ជាទូបញ្ញាឋានៈវិបស្សនាសន្ធិសន្ធប់ណែបានអាចមិនប្រកាន់បាន យល់ឡើងចឹងអានឹងដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបនឹងចង់ប្រាប់នឹងឲ្យយើងដឹងពីព្រោះមិនស្រួលដូចយើងនិយាយទេមិនស្រួលទេណាសូម្បីតែព្រះអង្គសន្សំនៅបារមីពេលដែលព្រះអង្គគង់នៅលើរតនបល្ល័ងដែលវិបស្សនាកើតនឹងក៏ព្រះអង្គមុតមមណាស់ដែរមិនមកធ្វើលហើយលហើយលហើយលហើយអញ្ចឹងឲ្យធေါ်កើតបានមែនទេនឹង នេះខ្ញុំចង់ប្រាប់ឲ្យបានដឹងខ្លួនទាំងអស់គ្នាមិនមែនធរនឹងងាយកើតទេតោះតើយើងមើងម៉ាត់សម្បើមណាស់បដោផ្ដាច់សម្បើមណាស់នឹងពីព្រោះធរនេះវាសិតតបៈដិបៈជាមួយនឹងកិលេសហើយងាយរើពីកិលេសហ៎ព្រោះតោះតើយើងមើងម៉ាត់ឲ្យខ្លាំងខ្លាអញ្ចឹងដូចខ្ញុំចង់បញ្ជាក់នោះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់តែថាដែលមិនប្រកាន់ដែលមិនប្រកាន់ហ្នឹងមិនក្រំតែយើងថាមិនប្រកាន់ហើយវាមិនប្រកាន់នោះទេ គឺតាមពេតធរដែលបងសំដែងប្រាប់មកបងសំដែងថាទៅតែមានប្រកាន់កន្តែតដែលមានប្រកាន់បានអាស្រ័យដោយបញ្ញាឋានៈវិបស្សនាដែលកើតឡើងហើយមិនតិចទៀតបញ្ញាហ្នឹងច្រើនណាស់ទម្រាំរហូតដល់មិនប្រកាន់យល់លេងចឹងអញ្ចឹងបានដែលខ្ញុំត្រូវអរតនីសូត្រហ្នឹងយកមកជម្រាបឲ្យបានដឹងទាំងអស់គ្នាយល់លេងចឹងហ្នឹងហើយចុះបន្តមកទៀតមក ຈັ່ງສັດຕະມະຍະປັນຍາປັນນັ້ນຍັງຈັບບານໄດ້ແມ່ນເນາະນັ້ນຍັງສດັບຄືບານນະຍັງຈົກປະຕອດມາຕິດມາຕະເສຄິວບອດທາບອດທາຕະເສບາລີອາຈັນຕະນິດທາອາຈັນຕະນິດທາ ទៅសេគ្យូវិញមានសេចក្តីចូលចិត្តទៀងដកឃ្លាបន្តិចមានសេចក្តីថាមានសេចក្តីថា ដល់គ្លៀបន្តិចពេញលេងពេញលេងដែលលឺដែរហ្នឹងហ่ะពេញលេងដល់គ្លៀបន្តិចកន្លងនៅចំណែកពេញលេងកន្លងនៅចំណែក អស់ទៅនឹង0ទៅពេញលេងកន្លងនៅចំណែកអស់ទៅនឹង0ទៅបើវងកញ្ចក់កន្លងនៅចំណែកខ្វះខាត បើវងកញ្ចក់កន្លងនៅចំណែកខ្វះខាតបិទវងកញ្ចក់វិញដល់គ្លៀបបន្តិចឈ្មោះថា
ឈ្មោះថាអច្ចន្តនិដ្ឋៈឈ្មោះថាអច្ចន្តនិដ្ឋៈរះមុខពីរដកគ្លៀបន្តិចព្រោះមានសេចក្តីសម្រេចជារឿយរឿយព្រោះមានសេចក្តីសម្រេចជារឿយរឿយគឺប្រតិបត្តិដកខ្មែរយើងលោកប្រែថាមានសេចក្តីចូលចិត្តទៀងយល់ទេអញ្ចឹងហ្នឹងបើទៅក្នុងព្រះថាកថាគឺថាលោកថាលោកថាអីអច្ចន្តនិដ្ឋៈហ្នឹងគឺថាបរិបូរឬក៏ពេញពេញលេងកណាពេញលេងវាខ្វះខាតដែរអត់ទេមកអំពីអីមកអំពីអំពីអ្នកហ្នឹងបានកន្លងនៅការអស់ទៅសូន្យសូន្យទៅការអស់ទៅសូន្យទៅគឺអស់ទៅសូន្យទៅនេះឯងគឺអស់ទៅនេះសូន្យនេះចំពោះខណ្ឌបញ្ញាកដែលមានការអស់ទៅសូន្យ សូន្យទៅដល់តែកន្លងនៅធននឹងតែសម្រេចឬក៏មិនសម្រេចគឺថាវាមានភាពសម្រេចអញ្ចឹងតែម្ដងយល់ទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានជាការដែលយើងបង្អោនទៅកាន់ពេលនៃពៀនហើយហើយយើងបដិបត្តិដោយរហូតទៅដល់បរិញ្ញាកើតឡើងអញ្ចឹងអាការសម្រេចវាចេះតែមានដែរការសម្រេចវាចេះតែមានបន្តបន្តបន្តបន្តបន្តរហូតដល់សម្រេចតែម្ដងយល់ទេអញ្ចឹងគន់តែអាក្នុងដំណើរនៃការ ចម្រើននៅវិបស្សនានឹងគឺថាវាត្រូវតែសំហេតុអីបានជាព្រះអង្គត្រូវប្រើពាក្យថាសម្រេចថាមកពីអ្នកនឹងអត់អាចទៅងាកទៅរួភពទៅរួអីវិញទេគឺត្រូវតែទៀងក្នុងការក្នុងការត្រាស់ដឹងយល់ទេអញ្ចឹងពីព្រោះមានចិត្តបង្អោនទៅកាន់ព្រះនិព្វានអញ្ចឹងបានជាលក្ខណៈដែលបង្អោនចិត្តព្រះនិព្វាននឹងវាមានអញ្ចឹងអច្ចន្តនិដ្ឋោអញ្ចឹងគឺថាធ្វើអ្វីតែងតែសម្រេចនៅក្នុងកិច្ចការធម៌កិច្ចការធ្វើនោះក្នុងដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វានពាក្យទៀងនោះវាអញ្ចឹងណាគឺវាធ្វើអីក៏សម្រេចដែរយល់ទេអញ្ចឹងបាទនឹងយើងមើលទៀតទៅយើងមើលសេចក្តីនឹងសម្បីយល់ខ្លួនឯងទៀតទៅចុះបន្តទៅសេគ្យូបតថាតសិក្រហមអច្ចន្តយោគៈខេមៃអច្ចន្តយោគៈខេមៃអច្ចន្តយោគៈខេមៃតសិក្យវិញមានសិក្ខាដីខ្សេមខ្សាន មានសេចក្តីក្សេមខ្សាន្តចាយោគៈទៀងមានសេចក្តីក្សេមខ្សាន្តចាយោគៈទៀងដកឃ្លាមានសេចក្តីថាមានសេចក្តីថាដកគ្នាបន្តិចមានសេចក្តីខ្សេមខ្សាន្តចាកិលេសមានសេចក្តីខ្សេមខ្សាន្តចាកិលេស
ដល់គ្នាបន្តិចជាគ្រឿងប្រកបមានសេចក្តីខ្សែមសានចាកិលេសជាគ្រឿងប្រកបសេចក្តីសម្រេចជារឿយរឿយ ជាគ្រឿងប្រកបសេចក្តីសម្រេចជារឿយរឿយខណ្ឌបទតសិខ្ញុំអាននេះបទថាអចន្តយោគៈខេមិមានសេចក្តីខ្សែងសានចាយោគៈទៀងមានសេចក្តីថាមានសេចក្តីខ្សែងសានចាកិលេសជាគ្រឿងប្រកបសេចក្តីសម្រេចជារឿយរឿយ នៅពេលវិបស្សនាកើតមួយដល់ម្ដងតែខ្សែងសានចាកិលេសដែរក៏ប៉ុន្តែការខ្សែងសាននឹងសមុច្ឆេទដែរអត់ទេយល់ទេក៏ប៉ុន្តែការខ្សែងសានមកណៈមកណៈហ្នឹងប្រព្រឹត្តតែដើម្បីបានសម្រេចដែរត្រូវតែបានសម្រេចអត់មានខុសទេណាអញ្ចឹងបានជាគោលសំណួរនៃសកតេវរិយសាសួរហ្នឹងគឺ សាសួរចំពោះអ្នកដែលទៀងតត់ត្រូវតែបានត្រាស់ត្រាស់ដឹងអត់មាននិយាយថាបុគ្គលណាអីអាចងាកមកខុសវិញអត់និយាយទេនិយាយតែរឿងថាត្រូវតែបានសំរេចអានឹងអញ្ចឹងយល់បានទេអញ្ចឹងណាយើងមើលខ្លួនយើងទៀតទៅចុះបន្តទៅសេខៀវបតថា Ajanta Brahmacharai Bodha Ajanta Brahmacharai To say cubing Ajanta Brahmacharai to say kahom na but to say cube to say kuh but to kahom be grounded not clear to say cubing ជាអ្នកប្រព្រឹត្តដ៏ប្រសើរទៀងជាអ្នកប្រព្រឹត្តដ៏ប្រសើរទៀងដល់គ្នាបន្តិចបានដល់ជាព្រហ្មចារីជានិច្ច ជាព្រហ្មចារីជានិច្ចខណ្ឌបទថាអច្ចន្តប្រហ្មចារីជាអ្នកប្រព្រឹត្តដ៏ប្រសើរទៀងបានដល់ជាព្រហ្មចារីជានិច្ចអត់អាចទៅជាអប្រហ្មចារីអីទេ ខណ្ឌបានចុះបន្តឈ្មោះថាសសិក្រហមអចន្តបរិយោសានោអចន្តបរិយោសានោ ដកគ្លៀបបន្តិចមានទីបំផុតទៀងតាក់ដោយនៃមុនណូសញ្ញុកសញ្ញាយុ Đào nầy môn Đó khi bận tích Miên sẽ cả đây thả
đời này muốn miên sẽ cái đây thà đọc khía bản tích pro miên sẽ cái đây xâm rách pro miên sẽ cái đây xâm rách chóp hài cho bò vật tọ pro miên sẽ cái đây xâm rách chóp hài chứng nhẹ nhẹ nâng sất tệ chỉ nhẹ trâu tại xóm xâm rạch nâng chìa bất sá để dạy cả tê riêng bàn lờ nâng à dừng vô tờ mớ dừng kết khuôn dừng tiết bán cho bà tọt bỏ tiết bọt thả bọt thả sơ sê kà hò sắp bề đọc liền tịch thăm mê đọc liền tịch nê liền sắp bề thăm mê nê liền đọn tịch tớ á phí nị vê á phí nị vê Sa-ya-te A-phi-ni-ve-sa-ya-te Toàn đế Đó khi bản tích Bộ cố mình cua bạc cắn Bộ cố mình cua bạc cắn đó khi bản tích nếu thô tầm buông nì nếu thô tầm buông nì khăn ta sẽ to ta tiết á à, thi bài thả á à, thơ bài thả đó khi bản tích khăn pram đã lễ pram nữa khăn pram đoạn tích tớ ayatana đọc bi ayatana đọc bi thiệt đọc pram bay đọc khía bản tích chmô tha tho tiếng buồn chmô tha tho tiếng buồn khăn ta sẽ tỏ tờ tiết tho tiếng buồn tiếng nụ ai tho tiếng buồn tiếng nụ ai đọc kia bản tích mến cù thó tiếng buông tiếng nụ ai mến cù đó kia bản tích cử mến cù prap cử mến cù prap đói sẽ cái đấy bọc căn mỏm mình cua prap đói sẽ cái đấy bọc căn mỏm mình cua prap đói sẽ cái đấy bọc căn mỏm đoạn tí tiết mình cua prap thana mình cua prathana đôi sẽ cái đây bỏ căn mòm dường sẽ xây ở trong đài đó đâm bây ở vui vô mình cua prathana đôi sẽ cái đây bỏ căn mòm đọc khía bản tích mình cua prakop
đào sẽ cái đây bà căn mà mình cua bà cọp đào sẽ cái đây bà căn mà đọc lê bản tích đào ẩm nạch đào ẩm nạch tân hà nâng tích thệ lại đào ẩm nạch tân hà nâng tích thệ lại khăn tớ sẽ tỏ tớ tiết bố hai đào vầy bố hai đào vầy đọc khá lê bố hai mình ai tăng nữ bố hai mình ai tăng nữ pro hết mình ai tăng nữ đau à ca pro hết mình ai tăng nữ đau à ca miên rô nữa đại bộ cuốn đại bộ cuốn nâng nâng sợ đại bộ cuốn nâng căn dụ bản đại bộ cuốn nâng căn dụ bản khăn bát thà sập bề tham mê niệm liền à phi đi về xa già tế bồ câu minh cu bậc căn nơi thọ tận buồn ní á ti bài thà khăn pram ayatana đập pi thiệt đập pram bấy chmo tha thọ tận buồn thọ tiếng buông tiếng đu ái mình cua cứ mình cua prap đời sẽ cái đây prap can móm mình cua prap thân à đời sẽ cái đây prap can móm mình cua prap cọp đời sẽ cái đây prap can móm đời âm nát tân hà nâng tích thệ lại pro hết ở vậy pro hết mình ai tăng nữ đói à cá đại bộ cốt nâng cánh vô bàn dương miên đại cánh vô nơi khăn na mùi à giặt na na mùi màu chìa bỏ dương bàn đây vì cả thấy có rố lột khơi như vì ọt chân đó thì dương vì phần cô à ca bà cánh tại đói toàn hà nâng tết thế đoàn chương tứ à sĩ cả đây cả đại cả hai nâng có cả là có bọn ta tam bếch khăn cái đấy ayatana cái đấy rứt có thiệt cái đấy mình miên à ca rã na để dương tự ai cam dục bàn thế dù lên chẳng nâng ạ anh chẳng đại vì nôm ôi miên ca và căn tha đô chỉ ca căn dục bàn đó đời xa nè nà là ồ đời xa tích thế đừng tón chắc bán chỉ tư đau để bỏ ông từ bằng hai ông pi sama và để bán ông pi sama và để phát tiếc cứ đầm bấy leo bắn tám toàn là hai nền tịch thệ nè vô lên chẳng cả na à toàn là hai nền mình miền tề ta miền ca và càn đà cứ vì ông miền ca và càn cho tao à ca miền và càn nâng ai để thưa ơi vinh nhiên từ đắc ông pi à rằng anh ấy anh ấy bị khan à vinh nhiên tự đắc ông pi à rằng đối chi dương cảnh nạn để còn phong để dương nè trong su thà ai lấy mi sầm lên để té sầm lên to chung mùi nắng ai to chung mùi nắng sao tạ vĩnh
chúng su ta vĩ nhiên sao ta vĩ nhiên ấy lâu nít để việc to chỉ muốn được sầm lên bàn lư chẳng pro ấy anh đang việc say rồi sao ta phải sạt á có thể để sao ta vĩ nhiên để to chỉ muốn được sầm lên hay lư nữa à để miền chẳng á nên là sao ta bị nhiễm vì miên sao ta bị sao chỉ tia sợi như ngay nè cần thế để vì miên giật hiểm chứ mau bị ấy à đâu đâu mau bị phá xạ nơi không phải trái để chứa phá chốc bàn mẹ đó nên là có vấn đề miền tự chạy đi đây miền tự phát xạ vấn đề miền ấy đi đây dòng dây bị rưỡng ở đây à xâm lệ để sao ta vì nhiên để lưu nó xâm lê nhà lâu nâng à ta cao nó bị na nè việc bán nó bị na ta bán nó bị phát xạ để chia phải cháy phá chốc bọn mau bị ấy thiệt mau ông bị tôn là ha bà ở miền tân là ha thế vì đôi khi này sao ta về diễn về tới to chỉ muốn xâm lên đây và sân chỉ ở miền tân là ha thế ta miền sao ta về diễn mà to chỉ muốn xâm lên đây anh ấy thì dân ta đang nghe nghe để mà phá xa bên miền này bị chỉ hai phải chốt bọn có vấn đề biết đôi hai miền tân là ha đôi hai miền opa tiền đây hai miền cảm đây hai miền a vết su thả a vị chia cái đây cảm cái đây tân hà cái đây anh nâng ông bây giờ tay ta rư không chuyện này để a vị chia cái đây cảm cái đây tân hà cái đây để tham vơ ao so ta vì nhiên to cho bôi xong lấy ai lâu nâng ta a vị chia nâng cảm nâng tân hà nâng à lâu nâng rư có bây giờ tay ta vô bàn đấy cứ đời xa à tây ta để dưỡng ọt ban liệu bóng ban vì thua ơi sao ta bị nhiên to chứ mùi nâng xóm lệ vô lên trời ôi dân khơi to hòa cầm bông để lưu đi phong ôi khơi to để dân cầm bông để lưu đi na đời xa to là ha vì muốn dưỡng ọt ban liệu bóng đời xa à bị chia dưỡng vì muốn ọt ban liệu bóng vô lên trời ai chung bố phá xác bị chia phá cháy phá chốc chốc bóng vô lên trời rương ở vây vây từng ô mà nô vì nhiên để đâng rương ra rồi thay để to chọc bán để dân hay ta ai dạ tỏ nạ đó cứ sách tới máu ông tí tỏ nạ ha ông bì ở tây tá a à, vị chi ông bì ở tây tá hay nâng cắm ông bì ở tây tá để dân ọt bán lé bỏng vô lên chân hay bà dân cầm nọt nâu bạch chay bì ở tây tá chân bàn ở à, lâu nâng bà sân dân ọt lé bỏng tiệt ta miến a à, vị chi bạch chân bòn đè bà sân chỉ dưỡng ọt liếc bằng tiết miên cam bà chạy bọn đây bà dưỡng ọt liếc bằng tiết miên tòa nà hà bà chạy bọn đây chẳng vì tôi cũng có ai miên lưu tờ nà quật vì có ọt miên đại khát nâng ngay để dưỡng tờ đăng bà con tế đăng ní dưỡng đăng đâu bà nái bà đi giác dưỡng đi dưới pháp khá nè vô lên chẳng con tế bà nhá tờ đăng chàng bạn bà ọt ai đăng chân bàn tế ọt ai cắt tón tần hà bàn anh chân biết thà minh và căn là bà đại ông để thà ạ à, phì nì vệ xa dạ nế cứ chìa tua bằng nhá thân nạ vĩ bà xà nà chìa lùm đắp lùm đào ý tài ọt miên khôn là nức hơi nhế thế ná còn ai cho nô cho chất nức nhế vì ọt bàn ấy thế nhế rằng mấy có vì ọt bàn ấy đây vì bà vì to là bằng nhà thân nạ bà để bắt đòi cá thu túc nông chất ấy nè bạn về ai cao mốc bạn về ai mình bỏ căn đòi bên bà con mình bà căn nâng mình bà căn ấy thà mình căn vô nơi à thô tầng buông nâng đòi xá cá cặp bà đất nơi toàn là há nâng tết thầy có vật tết khả nạ đây bị bác sản nạ cả thuê thì bị thấy chia cổ xó rồi ai cổ xó ở chắc bà thuê thì thấy thân nạ bị bác sản nạ cổ xó miền toàn là há nâng tờ cả à lỡ để gì vì pasana ní đi tha
ដែលបញ្ញាកើតឡើងឋានៈវិបស្សនានេះដែលកាន់យកនៅអារម្មណ៍ដែលជាបរមត្តនេះវាមិនមែនកាត់អតណ្ហាដែលកំពុងតែកើតមាននេះទេវាកាត់អនុស័យណោះអញ្ចឹងទ្វារវិថីជាកុសលទេក៏ប៉ុន្តែអានេះបញ្ញាវាកាត់អនុស័យវាអត់មានមកកាត់វាអត់មានមកកាត់អតណ្ហាដែលកំពុងកើតភ្នែកនឹងទេយល់ទេអញ្ចឹងវាមិនមែនកាត់អតណ្ហាដែលកើតទៅជានឹងទេពីព្រោះ ឥឡូវនឹងវាជាទ្វារវិថីឋានៈវិបស្សនាជាកុសលវាកាត់អនុស័យដូចខ្ញុំលើកអញ្ចឹងចោលយកមកសំឡាប់នៅកន្លែងទ្វារទិសខាងត្បូងកាលណាសំឡាប់អស់ទៅអញ្ចឹងចោលនៅក្នុងព្រៃមានដែរយ៉ាងណាបើសិនជាវិបស្សនាកាត់នៅអនុស័យកិលេសតាមលំដាប់លំដោយលំដាប់ដោយរហូតដល់ឋានៈលោកកតរៈអញ្ចឹងមានតណ្ហាមានតាមផ្លូវភ្នែកដែរត្រូវតែអត់យល់ទេឲ្យដឹងអញ្ចឹងយល់ទេ អញ្ចឹងអាទ្វារទិសិននឹងអាទ្វារនៅទិសិននៃព្រះនិព្វានគឺជាព្រះនិព្វានគឺតែព្រះនិព្វានវាត្រូវធ្វើឲ្យដាច់ឫសគល់អញ្ចឹងតែម្ដងយល់ទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានជាវិបស្សនាហើយនឹងមគ្គនឹងដោយអត្ថនាំចេញនាំចេញទៅណាថានាំចេញទៅកាន់ព្រះនិព្វានបើមិនទៅកាន់ព្រះនិព្វានទេធ្វើមិនដឹងអស់យល់ទេអញ្ចឹងពីព្រោះនិព្វានវាជាទីរំលត់ វិជាទីរងាប់វិជាទីខ្សៃទៅដេតតនតណ្ហាអញ្ចឹងបានមគ្គនិងវិបស្សនានឹងគឺមាននៅទីនំចិត្តមួយដួមួយដួមួយដួមទៅទៅកាន់ព្រះនិព្វានកាលណាវាអស់នៅព្រះនិព្វានហើយអញ្ចឹងតាមផ្លូវភ្នែកមានដែរវាត្រូវអត់មានដោយស្វ័យប្រវត្តិអានេះដែលយើងយល់អំពីទិសដៅក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលយើងទៅប្រតិបត្តិវាត្រូវយល់អញ្ចឹងស្ដាប់បាននេះអញ្ចឹងនឹង បានយើងត្រូវកត់តទៅអូកត់អីដល់មកហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងចាំស្អែកយើងបន្តទៅទៀតហើយនិមន្តឲ្យនៅប្រគល់ម្ចាស់យកទៅមើលទៅបើសិនជាមិនជល់កន្លែងណាអាចយើងសាកសួរមកខ្ញុំនឹងពន្យល់តទៅទៀតណាបើសិនជាអាចយល់ហើយក៏អនុមោទនានោះទៀតណាអញ្ចឹងសូមអនុមោទនី ក្រណាត់ទាំងសូមកណាគុណម្ចាស់ស្រមូលព្រះរិយាបតនឹងញាតញោមសម្រាប់ប្រមាណជា10 5នាទីដល់5នាទីមកហើយមកបួនប្រាំដល់អីជើញចូលមកសាលាដើម្បីសិក្សាបន្តទៀតណាសូមអនុមោទនីអាចារ្យតនិត ថាអាចារ្យតយោគខេមីអាចារ្យតប្រាំមចារីអាចារ្យតបរិយោណោសេថាទេវមនោសានន្តេណាញាតញោមឲ្យរត់មកទៅ